Pessoal, muito, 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 muito boa tarde. Nhos bate entra live porque hoje nu sa ta ben fala um coisa muito importante que é importância de es canal Voz di Povo. Ok? Nhos bate entra, nhos bate entra, porque nhos compartilha também live, nhos compartilha, nhos bate entra, nhos bate compartilha, nhos bate entra, nhos bate compartilha, porque hoje nsa também fala uma coisa muito importante que é para não melhora nosso serviço de esse canal Voz do Povo. Mas também não tá fala um pouco, não tá põe um pouco de vídeo sobre os momentos que não passa na, na tudo essa campanha que foi um foi um turbulência. Ok? Nós bate entra, gente. Nós bate entra, porque você também fala hoje coisa muito importante. Você também fala coisa muito importante, nós para, de bate escreve, nós bate compartilha, gente. E nós compartilha, compartilha, gente. E nós compartilha porque é de extremamente importante esse live ali que você está fazendo. Porque não tem que melhorar serviço, serviço de voz de povo tem que ser mais bem feito porque nós tudo sei a ganhar que as vitória de PAICV. Eu só estou hoje ali, gente, que ali nós é pouco que tem Cabral, Amílcar Cabral, Cabral para trás. Então, nós até bem arranca, ok, gente? Nós para inscreve uns coisas que tem que escrever, para pôr ali, que é para tudo alguém bem suporta esse canal ali. Nós estou ouvindo. Para tudo alguém bem suporta esse canal ali, porque esse canal ali, se também tem um, um responsabilidade, porque é canal Voz de Povo. Então, eu espero que escreve, que você está apoio ali, gente. Eu espero que escreve, para nós poder olhar que de facto nós tudo está no mesmo caminhada de um Cabo Verde melhor, ok? E eu espero que bata escreve manente, porque nós bata compartilha, nós bata chama alguém, nós bata chama alguém, nós bata chama alguém porque não precisa, não precisa desse momento ali de um trabalho coletivo, ok? Um trabalho coletivo e é por isso que nos está ali também melhora essa página que é muito importante. E tudo alguém tem que colaborar porque é suporte, é para a própria manutenção e melhoramento de serviço. Por causa não temos um outro luta que é luta para não tomar Cabo Verde inteiro no governo. Que ali que luta. A mídia não começa a preparar terreno de gosto ali. Gente, nós compartilha, nós compartilha e espero termina só para pôr tudo dados e para poder para nós poder ter informação, ok, gente? E então, não bata prepara, nós bata compartilha, nós bata compartilha para modi é de muita importância esse, esse momento ali de não bem transforma. Não nunca se também pede apoio ao governo. Não te ajuda alguém para evacuação, não te ajuda alguém que me se põe casa, não me se alguém que me se põe teto, não me se alguém que tem filho doente, não me se alguém para ajuda para caderno, para escola, para coisa. Gosto de é hora de voz de povo. Voz de povo salva monte família. Nós tudo, nós tudo ali, ok? Nós esperamos pôr tudo dados, ok? E e estado, espera ali. Espera. Estado. Estado para. Estado Massachusetts. Ah, espera. Estado Massachusetts. Gentis, nos tudu ten ki ben trabadja djuntu. Stadu Massachusetts pa país. Nhos ba ta konpartilha, gentis, pamodi nos tudu nu ten ki sta djuntu li. País Amérika. Ok, dja N poi li. Nhos spera es sai, N poi un pin, un pin del, un pin el ria, ok. Gentis, kel é nha informason ki sta li sin li na kel pin, nhos para li, un pin li. Pin comment Ali informason li sin di West Union y di Cash App. Tudu algen ki sta li na Merka ten direitu y ten, é ka obrigason, ten un direitu di difendi bu propriu interesi, ki é interesi di nu dizenvolve es kanal, purki nu ka ten un kanal na diaspora ki ta ki ta trabadja ku povu. Nton es kanal li, N ta paga 3 tilifoni. N ta paga StreamYard, N ta tra nha ténpu, N ta N ta dexa di faze arti duranti tudu es kanpanha li, N ka faze ninhun sentavu pamodi N intrega tudu a nha povu. I anhos é povu, nton nu sta li djuntu. Tudu algen, N tene kel kel nha kuza li nha frenti, tilifoni li, kel é otu tilifoni, nhos sa ta odja, so pa nhos tene noson, non di kel otu, nhos sa ta odja. Nhos sa ta odja tudu kel-li? Mi ki ta paga ku nha dinheru pa N pode sta na live. Algen ta txoma-m, N ta atende un, ten diferenti númeru. Nton, pa nu pode faze es trabadju. Kuzê ki N krê ben fla nhos un kuza mutu inportanti. Kanal di Voz di Povu faze un trabadju spetakular na es kumunidadi kabuverdiana spadjadu na tudu kantu di mundu. Kanal di Voz di Povu é tudu kabuverdianu ki partisipa li, é ka Alex. O milhoramentu des kanal, purki nu sa ta ben ten un pájina na YouTube ki tudu nhos, pamodi no nu ka sta na brinkadera, ano nu sa ta projeta Kabu Verdi du futuru. Nton, nu sa ta ben organiza na undi ki diáspora ta ser voz más ovidu di Kabu Verdi. Gentis, kel-li é un koiza muitu a sériu. Pur isu ki N ta pidi kada un kabuverdianu, kada un algen ki sta li na es live li, é responsabilidadi di bo. Gósi li é ka nha responsabilidadi, purki ami kel ki N ta faze dja N kaba di faze. N ta paga 3 tilifoni ku iPad, N ta paga StreamYard, I dispôs N ta tra nha ténpu, mi ki ta projeta, mi ki ta skrebe, mi ki ta produzi, mi ki ta realiza. Nton, nhos, nhos ta sta na live tudu dia li. Ku ki objetivu? PSV ta paga, dja es ganha, parabéns pa pa Francisco. No, ó Danielson, si abo bu ka ta da kontributu, sai. Li é pa algen ki ta da kontributu. Ka nu ben ku pulítika li. Li sa ta papiadu di pájina di Vós di Povu. Pájina di Vós di Povu el é treme guvérnu di Kabu Verdi. Xa-m papia ku nhos koiza muitu sériu. Nhos treme guvérnu di Kabu Verdi. Nhos treme. El, Prizidenti di Repúblika. Konsientimenti el fla, Uau! Imigranti dja labanta. Imigranti é speransa di povu. Djentis, N sa ta spera algen di Mérka, nhos odja nha Cash App la, nhos, nhos da nhos kontributu. Ka nhos ben fika so ta dedu pa altura, purki é pa suporta es pájina li. Ken ki ka ta suporta, ka bu suporta. Anos nu sta li é pa un trabadju midjór. Nu krê ten un midjór stúdiu, nu krê ten mikrofóni, nu krê ten lus. Nhos odja lus ki N tene. Lus ki N tene, kel-li ka bale. É lus di artizanatu. Nhos odja. Nhos odja lus ki N tene. Ami N tene lus di N faze artizanatu. N sta na nha stúdiu, N substitui nha pájina. N sta ta ben pâpia, gentis. Ka ten nun kabuverdianu ki ta toka se nogósiu. Nhos obi, ka ten un kabuverdianu ki ta troka se nugósiu pa faze kanpanha. Di kel-li nunka izisti. Pa N odja kumenta i, i mensajen sa ta entra. Gentis, nhos da nhos kontributu pa tudu algen. Tudu algen da bu kontributu pamodi gosi é ora izatu. Pamodi nhos oi li, ami PICV ka paga-m. Pur isu ki N sta li, N fla si, na fin di kanpanha, ku grasa di Deus nu ta ganha Kabu Verdi i N ta ben fala ku algen na pájina, purki es pájina li di nos tudu, ami N ka pode guenta pájina mi so. Mi N ka pode trabadja mi so. N ka pode, non so di trabadja, mas tanben, nhos obi li, mas tanben di tra, nhos obi, txama, N skese konpartilha, nen inda N ka konpartilha live sa ta intxi si, abo nen inda N ka konpartilha, kredu. Nhos para N konpartilha live pa tudu pájina odja, pa tudu algen odja ki di faktu suporta, pa suporta, pa suporta, pa suporta, ka da so dedu pa, pa suporta, ka pa da so dedu pa altura nau. Pa suporta, djeni, pa suporta, pa suporta É pa suporta, xa ben konpartilha Pamodi inda nen inda N ka konpartilha live Live é subi tantu si Nhos para pamodi nu Tanbe nu ta ben papia un poku di kanpanha ki nu faze na es live li Purki é un live, é live di povu Ken ki é ka di povu sai Kenha ki é ka di povu pa sai Nu ka meste algen ki é ka di povu Li é di algen ki ta nporta ku família, ku koitadu, ku kriansa, ku idozu, ku jóvens, ku adultu, ku mulheris, ku tudu Gentis, N sa spera nhos, N sa spera nhos N sa spera pa nhos ba ta da nhos kontributu Tudu algen, tudu algen na pájina pa da bu kontributu Ka meste txeu, 5 dóla, 10 dóla, si bu krê da 20, bu krê da 100, bu krê da 200, bu krê da 2 dóla, 3 dóla, manda na Cash App, ka ten nun prubléma. Tudu é ben-vindu purkê ta sirvi pa paga kustu di koiza. I want to enjoy the video. Boss, boss di txada, nau, gósi li trabadju é pa keli, pamodi si N ben atende algen na, na ben entra live, e ta tra tudu foku di es mensajen ki N sta nel li. Tudu kabuverdianu ki sta li, pa suporta ki sta li na Merka. Gentis, é ka trabadju di brinkadera. N torna nha pájina di nha biznis na pájina di kanpanha. Nhos sabe kuzê? Nhos abri nha pájina, nhos ka ta atxa un fotu di kolar, di brinku, di xou, di trabadju na stúdiu, nhos ka ta atxa un fotu la. Gosi li nhos ta atxa so fotu di kanpanha. Ami ten algen ki pagadu pa faze kanpanha. Ami N ka sa briga kela pamodi ami N ka N ka ijiji kela. Purki nha objetivu é ka era ijiji dinheru, é ka ben manipula algen pa paga-m nau. Ami N ka ben manipula algen pa paga-m pa N faze kanpanha nau. Pamodi si N ben fazeba kela, N ta fazeba omesmu konportamentu di ki korpu di lixu. Pamodi el é pagadu pa el konkore. Kes algen ki nu odja di MPD, tudu bistidu di kamizola brumedju, ki nu odja bistidu di kamizola brumedju ku rostu di korpu lixu, tudu pagadu 8500, otu 2 kontu, 8000 skudu pa dia pa anda tras des. Ami ken ki paga-m? Ha? Nhos responde-m. Gentis, ka parse ningen pa paga-m. Ka parse ningen pa paga-m. Xa N djobe li, dja N resebe dos. Dja nhos para li. Sinhora manda-m na kel otu para li, N djobe pamodi. I dja N resebe Ilena, Ilena Antunes manda-m para N djobe li pa N odja pa N ka, pa N ka kumete eru. Ilena Antunes manda-m 30 dóla. Kel-li ki é mudjer di palavra. E manda-m 30 dóla. Primeru algen e manda-m 30 dóla pa midjora pájina di Voz di Povu. Gentis, bu pode manda 5, bu pode manda 10, é pa suporta es pájina li. Purki ami N ka sa, N ka sa, N ka ten ténpu ba kóre tras di Francisco, tras di Kánmara, tras di kel-li, tras di PICV, tras di kel otu. Es, es ten konsiénsia, es ta faze ses trabadju. Ami N ka sa ta ben pidi ningen dinheru ke ke ka nos ki ta sta li, purki es pájina li é di nos. Nton, studu é di nos, mensajen di nos, nton é pa konekta-nu. Dispôs ten mas un sinhora ki manda-m, xa N djobe se nómi, N tene-l na, N tene-l na, N tene-l na kel otu, na kel otu tilifóni. E manda-m 20 dóla, Maria Silva. Maria Silva manda-m 20 dóla. Gentis, ami é klaru i kaba N ta poi kantu ki pagadu. Ami N ka ten medu di verdadi. Purki ami N ka sta li pa manipulason. Nton, kuzê ki N ta fla nhos, ala nha cash app la si na, ki é Sifron Alexandre de Évora. Nhos pode manda pa nhos da nhos kontributu. N sa ta spera manenti, gentis. Entra so un ki é di Helena Antunes ki manda-mi é mui koinsidênsia. Kel-li ki é mudjer di palavra. Gósi li, tudu algen sa kontenti, tudu nos dja nu konxe konpanheru, algen na Fransa, na Olanda, na Inglatéra, na Purtugal, na Kabu Verdi, na Spanha, na Mérka, na Brazil, nu sta tudu konektadu. Agora nu ben papia un poku, nhos ta ba ta analiza konsiensia. Hélio, Hélio di Pina, manda bu kontributu, si kre 20 dóla, ô 15 dóla, ô 10 dóla, ô 5 dóla, ô 1 dóla. Anos nu ka meste sabe, pa da kontributu pa nu midjora nos pájina. Manda tudu algen ki sta li. Way to focus. Kenha ki manda? Maria Borges manda 25 dóla. Obrigadu Maria Borges. Dja entra gosi li gentis. Para nta odja. Maria Borges manda Maria Borges manda 25 dóla. Ma e manda e, e ka manda na kel pamodi deve ser el kumpra mi koisa na kel otu tilifoni. Pamodi N tene dos tilifoni ta trabadja, tudu dos é pagu. Nha sa ta odja kel di live i N tene kel li tanbe pagu. Nha sa ta odja? Nton N ta pode odja transi, transason di tudu ladu. Gentis, kuzê ki N kre ben fla nhos? Muitu inpurtanti. Kabuverdianus i kabuverdianas, es mumentu li é un mumentu spesial. Pois el, zel, xa-m odja, dja torna entra. Jailson Cardoso manda 50 dóla. Ami N ta fla, nhos obi li, ami N ta fla pa ningen ka ben pensa na dinheru, nau, pamodi ami N ka pagadu. Ami N ka pagadu, ami kanpanha di, di Kabu Verdi ka paga-m. Ami N luta pa Kabu Verdi interu. Nton, ami ningen ka paga-m. Gentis, sima N sta fla nhos, xa-m manda-l un kurason muitu obrigadu pamodi es koiza li é pa ben midjora stúdiu. Nhos obi kuzê ki N sta ta ben papia ku nhos, muitu inpurtanti li. Agora, bu konsiensia ta ba ta fla-u si é pa bu paga. Zel, mos fla-m pa N poi zel. Zel, no, zel, bu manda-m mensajen, N ta manda-u zel, pamodi zel, zel N tene-l na kel tilifoni ki N sta ta faze live li manenti, N skese di poi zel. Ma cash app ta manda, gentis. Adá, ka djodja, adá ka djodja, modi? Dja sta na ora. Thanks, Jailson Cardoso, thanks. Adá. Tudu dia N ta odja-u na nha live ta faze kanpanha pa nu muda koitadu di Kabu Verdi. Kaba bu djen dze la di Paiol. Abo Francisco Carvalho é la di djen família é na Paiol, primu di Lipi, anhos é di Paiol. Koitadu sa ta ben ranja trabadju pa tudu algen na tudu kau i kaba influensia na Kabu Verdi interu. Ago nen papia li. Manda nesse 5 dóla un serveja, 5 dóla, ma mi N ka ta bebe. Nhos da nhos kontributu. Ali cash app li si nhos manda. Djen, txan fla nhos un kuza muitu inpurtanti li. Muitu inpurtanti. Trabadju ki nu faze, nu treme Kabu Verdi. Trabadju ki nu faze, nu muda menti di diputadu dentu di parlamentu. Trabadju ki nu faze, nu muda prizidentis di partidus pulítiku. Trabadjus ki nu faze, nu muda mentalidadi di kel povu ki sta dentu di Kabu Verdi. Trabadju ki nu faze nu muda mentalidadi di nos ki sta fora di Kabu Verdi. Pamodi imigranti nunka dadu valor. Imigranti nunka é rispetadu. Es kanal li sa ta ben poi rispetu di imigranti na tudu ileison ki sa ta ben ten na Kabu Verdi. Na kanal di Voz di Povu, tudu imigranti, N ta, N ta garanti nhos, ki nu sa ta ben rispetadu. Anos é 3 bês más di ki populason di Kabu Verdi. Kel-li é un, kel-li é un bonba ki nu tene na mon. Nhos odja li, i Nila, kel-la ki bu krê, 5, 10, 15, 5, 10, 15, ken ki krê manda, algen ta manda kel ki, kel ki bu krê. É ka kel ki bu pode nau, kel ki bu krê. Pamodi objetivu é pa nu midjora es kanal. Kuzê ki N sa ta fla nhos? Nton, anos imigranti nunka nu obidu, nunka nu rispetadu. Ulisses Correia Silva, nu mostra-l ki anos nu ten puder. Xa-m splika nhos pamodi. Nhos sabe ki N ben resebe monti xamada. Algen fla-m, Alex, bu sabe ki pa nha, pa N tra nha família di kaza pa ba vota, N tive ki manda-s dinheru pa Kabu Verdi. Na dia di votu. Algen e txoma pa kaza, e fla nhos ba vota. Djenti fla si, no, nu ka sa vota. E fla si, nton N ta paga nhos pa ba vota. Ten algen ki paga 200 dóla na kaza divididu pa es tudu ba vota na Francisco. Djenti, nhos sabe kel-li é kuzê? Djenti, nhos sabe kel-li é kuzê? Anos é diferenti di ken nhos obi. Falta sinhor Ulisses pa toma. No, no, ó Filomena Pinto, pa Ulisses sai bu ten ki da kontributu. Da kontributu. Da kontributu na pájina. Nhos manda un troku pa li, pa kel pájina li, ben ten se YouTube pa nu ten más trabadju pa nu faze. Pamodi ami N ka pode, eli, N abandona trabadju. N sai di trabadju sedu. Ten dia ki N ka ba trabadju. Artizanatu, N fika ka ta trabadja pamodi kabesa ka ta da pa faze arte. Ami, ami é un artista. Un artista ka pode trabadja si e ka sta fokadu na trabadju. Menti ki ta produzi. Ami N ka pode ba pega un konxa pa N korta ta pensa na Francisco, na Praia para Todos. E ta kebra. N ta korta nha mon. Nton ka ten komu. Nton kuzê ki N kre fla nhos? Zito Kaska. N ka meste sabe pa ningen ka manda-m fotu nhos manda cash app pa manda cash app Alex ami N ta envia di Holanda ten tanbe é pusível sin di Holanda abri kel nomi ki sta li Alexandre Évora ki sta li bu ta odja la nha nomi país ki N ta sta é Merka stadu di Massachusetts bu ta manda via West Union djobe la purki es trabadju li nu poi pulítiku di Kabu Verdi prinsipalmenti Ulisses Correia Silva el é pensa ki el ki é nhu rei di Kabu Verdi. El é ka prizidenti di PAICV ki da-l na txon. É ka Francisco ki da-l na txon. É ka, é, é, é ka diputadu ki da-l na txon. Ki da-l na txon é povu. Ki deu lis na txon é povu. Pamodi? Pamodi kanpanha ki nu trabadja. I anos, nos kanpanha, nu suporta Francisco Carvalho, purki Francisco Carvalho é úniku líder viável, kredível, kapasitadu, umildi, amorozu, atensiozu, mansu, koitadu, ki ta konprende vida di povu. N tene un, N tene, nu ten ki toma Ulisses. Ah, Maria i, i Envense, si bu kre toma Ulisses, N fla-u, da bu kontributu, manda 10 dóla, 15 dóla, 20 dóla, 100 dóla, 1000 dóla, u ki for. Ali kuza li nha cash app, nhos manda, nhos ajuda. Nhos ajuda kanal, pamodi, gentis, onten, na ileison, nu tirmina live ku 11 mil algen. 11.900 algen ki nu tirmina live ku el. Kel 11.900 algen ki tirmina live kel, tudu foi sen paga. N pasa 3 óra, para alén di N fazeba 4 live. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? 4 live. Maria Irving dja manda-m, xa-m oi, N ka se si eu manda-m, mi inda N ka oia entra, inda ka entra, inda N ka oia si entra, inda N ka odja si entra. Ki entra é so Jailson Cardoso ku Helena, ku Maria Silva, kel otu inda N ka odja. Gentis, kuzê ki N kre fla nhos, foi un koiza strondozu. Purkê? Kuantu sa ta kontada, sta algen na Holanda ki ka tinha asesu a informason, sta algen na Fransa ki ka tinha asesu a informason, sta algen na Inglaterra ki ka tinha asesu a informason, sta algen na Portugal ki ka tinha asesu a informason, staba algen spadjadu na imigranti na tudu kau. Nu konsentra na un pájina, nu sigi Ivana i 10 kontu pode envia i, i, Ivaldo Gomes, bu pode envia kel ki bu kre. Kel ki bu kre, 10 skudu, 20, kel ki bu kre, pamodi ben-vindu, pamodi ta juda kanal. Kuzê ki N kre fla nhos? Tudu algen konekta, tudu kabuverdianu grita. Nunka, nunhun kanpanha foi fetu moda kel ki nu faze na es ileison di autárkika. É ka sô mi nau. Olavo faze, Adalberto faze, Tudu kes ida kontributu, Yuka i Bela i Bela Veiga. Nton tudu algen nu trabadja en grupu. So ki na kanal di Voz di Povu ami dja N ta faze live. Ami N faze live 4, 5 live, 3 live pa dia. I sen ninhun sentavu. Sen pagadu. N ka sa fala nhos di post. Post N faze monti post pa dia. Post di tudu manera. Nhos sabe kantu kobadu ki N kobadu? Ti Abraon Visenti txoma-m na Mérka di un duenti mental. N foi atakadu pa kandidatu di mpd. Elsa Ribeiro, pa nhos manda, pa nhos ajuda, tudu algen pa ajuda. La nomi la sin la. I dispos N ta ben poi na Facebook pa tudu algen, Ivete Afonso pa ajuda, Maria do Rosário Pereira Horta pa ajuda, pa pa entra, pa tudu algen ajuda es kanal li, purki es kanal li, si nhos kre pa nu da Ulisses na txon, é na es kanal li. Gentis, kel-li é maior vitória ki nu ta ten. Dja nu abri kaminhu, agora go nu ten go ki kaminha nes kaminhada. Anos nu ka sa ta ben inporta ku ninhun partidu. Anos nos foku é un Kabu Verdi du futuru. É un Kabu Verdi ki nos imigranti nu ta pode bai. É un Kabu Verdi ki nos fidju ta pode konekta ku Kabu Verdi. É un Kabu Verdi ki imigranti ta pode ten un loja, un mini merkadu, un supermerkadu, un ristoranti, un kabeleireira, un barberia ô un kau di mekaniku, di ofisina di mekaniku, di karpintaria. Anos nu ten ki bai invisti na nos tera. Pa nu bai invisti na nos tera, é ka toma avion bu bai. I nen avion nu ka tene pa bai diretamenti di Merka. É ka ba Kabu Verdi ki bu sa ta ba rezolve es situason. É li nes kanal li ki nu ta bu poi bu poi numeru di tilifoni. Não, número de telefone, número, não, número de telefone não, olha ali, Cash App sa di sinima, olha número de telefone lá assim lá. Ok, si mesmo põe número de telefone, ta fica, é ka ta consegui pô bu número. Ok, xa N djobe nha númeru li si ni. Pon, N tene-l na kel tilifóni li. Para N poi nha númeru tanbê. Nhos odja nha númeru la. 1 3 3 1 3 8 7 10. Kel é nha númeru di tilifóni, gentis. Kel é nha númeru di tilifóni ki e bai gósi li. Nhos odja la. Nhos odja númeru di tilifóni. Nhos odja, kel é nha númeru di tilifóni ki e bai. La sin la, gentis. Kel é nha númeru di tilifóni. Nhos pode, nhos pode manda pa kel númeru di tilifóni la. E ta da na Zelle. Nhos odja si ta bai, N ta pode odja si ta entra. Kuzê ki N krê fla nhos un koza mutu inportanti? Kuzê ki N krê fla nhos un koza mutu inportanti? É ki es trabadju li é di nos tudu. Si nu krê odja Kabu Verdi, imigranti ta ba Kabu Verdi, é li nes kanal li ki nu ten ki trabadja. Si nu krê pa nos fidju ten konekson ku Kabu Verdi, é li nes kanal li. Si nu krê rinka Ulisses di puder, é li nes kanal li. Si nu krê ten un alfândega ki ta kriadu lei pa benefisia imigranti, é li nes kanal li. Si nu krê ten statutu di imigranti, é li nes kanal li. Es kanal li é un kanal di tudu i para todos. É sima praia di tudu para todos. Un praia para todos, kanal di Voz di Povu é para todos. Nton kuzê ki ta kontese? Nu ka pode faze diferensa si nu ka uni. Pa nu uni é na kanal Voz di Povu. Nton kuzê ki N krê fla kada un di nhos é un responsabilidadi di tudu algen ki sta li. Sen ningen más di ki ningen. Nhos sabe pamodi? Pamodi Kabu Verdi é di nos. Kabu Verdi, nos téra é pa nos povu. Nos téra é di nos povu. Nos téra é ka pa algen ki é di partidu, ô algen di guvernu, ô di Ulisses, ô di Olavo, ô di Korpu Lixu, nau. Nos téra, nos imigranti, é di la ki nu ben. Nton es kanpanha ki nu faze Boa Noiti di Fransa, modi ki N ta faze? Djobe li na Cash App, djobe na Cash App i Domingos, djobe la bu abri bu ta odja, sta la, nha nomi sta la, Alexandre Évora Araújo Santos, Massachusetts, ki é state. Na mensajen na live nhos ba ta kuza pamodi kel di Fransa ta ben é através di West Union. Alex manda-m bu númeru na móvel. Francisco Nuno, na móvel dja sta, dja, no, gentis, N tene númeru li si ni. Númeru, nhos oia númeru. 4 1 3 3 1 3 8 7 1 10. N ten más di un tilifoni. Dja nhos obi? 4 1 3 3 1 3 8 7 10. Kel-li ki é númeru. Ok, gentis? Kuzê ki ta kontise ki N krê pâpia ku nhos é di stremamenti inportanti. Úniku manera di nu transforma Kabu Verdi é ki óra ki nu kria un ideolojia di emigranti. Óra ki nu kria un ideolojia di kabuverdianu. Óra ki nu kria un ideolojia di patrísiu. Obrigadu. Filipe Antunes dja manda 30 dóla. Muitu obrigadu. Muitu obrigadu. N sa ta odja tudu kes algen li kaba, N ta ben fla na fin kes tudu algen, pamodi kel-li sta na kel tilifoni, N ta ben skrebe na, N ta faze un post, N ta poi tudu algen ki da kontributu kantu ki e da, pamodi li é un pájina klaru, li ka ten manipulason, li ka ta pididu 50 milhons di euro pa faze ospital, pa ka fladu na undi dinheru bai, ka ten ospital. Li ka ten kel-li. Li é un kanal klaru, é vós di povu. Agora xa-m papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti li. Nunka imigranti pensaba ki tinha. Dja bai 30 dóla na Zelle. Dja N odja! Neny Camacho Antunes, dja N odja. Thank you, thank you man. Nhos obi li, nhos obi un kuza mutu inpurtanti li. Nunka imigranti pensaba ki nu ta fazeba diferensa na Kabu Verdi. Nhos sabe kantu imigranti ki paga dinheru, ki txoma família, pa família ba vota nau na MPD? Abo algen di Fogu, djunta Kaba ku Santa Katarina, é tudu pamodi lives. Abo algen di Merka, tudu txoma algen na Santa Katarina, pamodi Son Filipi Nuias ta ganhaba. I la na kel otu é Cláudio ta ganhaba tanbe na Musteru. Agora, la na Santa Catarina di Fogu, djentis di Fogu, tudu algen di Musteru ka txoma fla djentis, ma nhos sabe kantu dinheru ki dadu família pa ba vota? Nunka N ka ta faze na tilifoni, ten ki ser na banku manhan. Ok, na banku manhan ka nu ta papia Domingos. I o na West Union, na West Union. Bu pode faze-l na West Union. N ta da-u tudu informason. Ka meste fadiga. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi un kuza mutu inportanti li. Na mai, monti di algen txoma pa ka vota na MPD. Na Santa Katarina di Santiagu, Nhos sabe kantu imigranti ki djunta pa txoma família pa fla ka vota na mpd? Pamodi imigranti sabe ki mantendu mpd na kama nu ta gasta más dinheru pamodi é má pobreza, é más mizéria. Nhos sabe na praia un minina txoma-m el fla Alex, ami na nha kaza es é 4 N manda kada un des 50 dóla ki ta da 5 kontu kada un des 200 dóla pa dizimola pamodi es fla-s ka sta ba vota pur isu ki ten abstenson txeu abo gosi li Ulisses Correia Silva kel é un mensajen pa Ulisses Correia Silva ki sa ki sa ta manda pa MPD nhos ta ba ku tasa na legislativa bu sabe pamodi anos nu ten mas dinheru di ki nhos. Anos é más txeu di nhos. Nhos ta paga, anos nu ta paga. Afonso, manda bu dinheru. Afonso, cash app sa li sini pa manda-m nen si 5 dóla, 10 dóla. Oji N sa kasa nhos moku ki sa li pamodi ami N trabadja ti ki N kansa. Ami ti mudjer ti ki nen praia N fika ka ta panha. Pamodi so kansera. Ago nhos obi li, nhos obi kuzê ki ta Bu ten Venu, manda-m la outru pesoa sta pidi. Nau, Venu N ka ten nau, mi N ka ten Venu. N ten Zelle, ki é nha númeru di tilifoni, N ten Cash App i é kes dos li ki N tene. N ten PayPal, PayPal tanbe, N ten PayPal, ki é Alex Évora, ah nau, Alexandre Évora, xa N djobe, sa é Alexandre Évora, ya, Alexandre Évora. Nhos ta djobe la. Nton, kuzê ki ta faze West Union? N sabe dretu. Trankuilu na West Union. Ok, sa tudu trankuilu. Djentis i djentis fortis Vaz, bu manda dóla tanbê? I James fortis Vaz, bu manda dóla? Djentis, nhos obi kuzê ki ta kontise li. Nhos obi kuzê ki ta kontise. Mo, mi N ka krê ben pensa na dinheru ki sa ta entra di si mon, e ta disfoka-m. Djentis, nhos ba ta faze, nhos manda-m mensajen na fin di live, N ta ben djobe nhos tudu, N ta entra kontaktu ku nhos. Kuzê ki ta kontise? I na kuandu guvernu di Kabu Verdi es es tene dinheru pa es kunpra votu di koitadu. Úniku manera di nu pode trabadja tudu djuntu é na un pájina ku ideolojia, ku informason ki é pa nu trabadja en bloku. En bloku ker dizer, óra ki ta txiga un ileison, ka nu spera la dia di ileison nau, pa na faze kanpanha nau, é pa nu kumesa di gosi li, é pa nu pripara terenu, é pa nu ka faze simentera sen terenu sta priparadu nau, nu ta pripara terenu gosi li, pur isu ki es kanal li é primeira priparason pa nu toma Kabu Verdi. Porque partido, nu ta spera, nka sei ki partido, acho PICV ki ta ben toma. PICV ta toma es governo li, e ten ki traze-nu proposta pa imigranti. Nu ta exigi PICV di gosi li. Nhos obi un kuza muito importanti. Nu manda sin, nhos obi un kuza muito importanti. PICV ten ki tene proposta di kel ki é statutu di imigranti. 1 Dispôs di statutu di imigranti, vê nunka ten, vê nunka ten. Nhos dexa di kuza. Alex manda-m pa N poi na West Union, N ta manda-u. Exa, kel-li ka prubléma. Statutu di imigranti é ta ileva imigranti más altu pusível. Pur kauza, kuzê ki PAICV ta faze? Nu ta da-l un kuza, nu ta da PAICV puder, el ta da-nu nos interesi. Prujetu i planu di PAICV Pamodi N ka sa ta odja UCID ta ganha, N ka sa ta ben odja tanbe PP ta ganha. É PAICV ku MPD, é kela, kela ki é realidadi. Nton, nos PAICV es ten ki kumesa trabadja di gosi li kual é planu i prujetu ki es tene pa imigranti. Pamodi nu tene numeru di votanti. Mas txeu ki kel di dentu di Kabu Verdi si trabadjadu na risensiamentu futuramenti, mas inda. Ma nu ten un inpaktu ki é mas xa-m odja, nu ten un serka di un kuazi 60 mil imigranti risensiadu pa vota. Kel 60 mil imigranti ta faze un diferensa grandi. I kada imigranti ten família na Kabu Verdi ki nu ta poi vota. Abo se nos ki ta da família dinheru, se nos ki ta da família kumida, se nos ki ta ki ta das medikamentu, ki ta paga skola, ki ta faze tudu kuza na Kabu Verdi, família ta obi ku nos más di ki un kalker pulítiku di Kabu Verdi. Nton, anos nu tene un puder ki é nos konsiénsia, nos liberdadi, pamodi nos nu ka ta kunpradu. Kel-li pa PICV, nos nu ka ta kunpradu. Imigranti ka ta kunpradu, imigranti ka meste kunpradu, pamodi nos nu ta trabadja, tudu nos nos é trabadjador. Nton, kuzê ki nos nu ta faze, ma nhos obi, muitu inportanti, N sa ta fla-u, imigranti sériu, imigranti onéstu, ano, imigranti na stranjeru, ano nu ta luta pa vida pa nos koitadu na Kabu Verdi. Nton, kuzê ki ta kontise? Nos nu ka ta kunpradu. Anos nu ten nos própi dinheru. Ami N ka nporta ku Ulisses, N ka nporta ku ninhun governanti di Kabu Verdi. Pamodi ami N ta trabadja pa N vive, mi ki ta paga nha renda, mi ki ta paga tudu nhas kustu. Tudu nha vida é mi ki ta sustenta nha família. É sin tanbê ki nos tudu imigranti ta faze. Nton, é nes kanal li, é nes kanal li ki nu ta ben djunta. Pamodi nos nu ka pode sta siparadu. Ku mesmu ideolojia, abo dja dja nu tra, dja nu faze un spriensia. Nu poi PAICV ganha 15 konselhu. Gentis, maior trabadju fetu é kel imigranti ki nunka valorizadu. Ulisses ta ignoranu, mpd ta ignoranu, Ministériu di das Comunidades ignoranu, Ministériu di di Negócio Estrangeiro ignoranu, i i kes di di indústria, di kel otu, di kes monti ki es ten di kultura, kes monti kel ke tudu es es ignoranu. Es faze-nu un disgrasia na alfândega. Kel-li é maior disgrasa. Es tra-nu voo di Mérka, es tra voo di Paris, es tra voo di Amsterdã, es tra voo di, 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 di Milanu, es tra voo di Berlin, es tra voo di, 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 di Itália, ki é, ki é di Madrid, es tra voo di Barcelona, es tra voo di tudu lugar ki imigranti ten. Es korta-nu relasionamentu ku Kabu Verdi. Mas na es kanal li. Na es autarkia, nos nu ka ta vota. Gentis, gentis, xa mostra nhos un koza li, PAICV, PAICV, nhos toma muita atenson kuzê ki nu sta ta papia ku nhos li. Pulítikus di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva, el a no ser nu vota, PAICV toma 17 kanbra. Ago imajina ora ki nos nu ta vota. Kel-li ta da-u medu. Gente, nu da un dedu pa altura pa es kanal li. Nu da un dedu pa altura pa es kanal li pamodi di kel-li go foi bomba propi. Nhos imajina, anos nu ka ta vota, anos nu faze kanpanha. Anos nu faze kanpanha na praia, na Kabu Verdi interu. Nu ka ta vota, nu ganha. Imajina ora ki nos tudu ta vota ku el. Modi? Kel-li é lokura. Gentis, imigranti dja toma Kabu Verdi. Imigranti dja toma Kabu Verdi. Ami ideolojia, ami sa ta obi futuru. Imigranti dja toma Kabu Verdi. Imigranti dja toma Kabu Verdi. Pamodi? É ka so nos nau. Pamodi anos nu tene nos votu na mon di familia. Kaba ku nu tene, nu ta ben uza di nos. Nhos sa ta odja inpaktu ke ta ben ten. Gentis, nhos uza kabesa. É pur isu ki N fla-u, es kanal di Voz di Povu, nu ten un responsabilidadi grandi. Nhos ka ten noson di puder ki nu ten. Anos é más di ki Asenbleia di Kabu Verdi. Anos é más di ki diputadus. Anos é ka sô speransa di família, ma di mudansa di Kabu Verdi. Agora, partidu ki ta ben, ki é PAICV ki N ta spera, pamodi PAICV ten ki ben txoma-nu, PAICV ten ki ben buska-nu. Nos é un kuartel armadu. Anos nu ka meste pa PAICV promete-nu trabadju. Anos nu ka meste pa ninhun partidu promete-nu trabadju, pamodi nu ta vive na país dizenvolvidu. Na autarkia nu ka pode vota. Ya, muitu bon. Ma nu dja riba di nos familia, nu poi familia vota. I PAICV toma 15 konselhu. Ago nu imajina, nu imajina, gentis, nu imajina, nu imajina ku kel 15 konselhu i ku anos ta vota. Nhos tene noson? Nhos tene noson? Ulisses Correia Silva, mpd, dja kai. Ma anos nu ka sa ta preokupa ku dja el kai. Anos nu sa ta preokupa ku pa nu tra-l. Kai é kai é ka nada nau, kai é ta fika la mé. Pamodi kel kel mandatu anterior ki e ganha, ki anos tanbe lenbra ki na Voz di Povu N traze un kuza muitu inpurtanti. Ki é úniku kanal ki papia di kurupson. Ki faze live ki papia di kurupson. Nhos odja. Nhos obi mo ki povu abri odju. Algen, xa mostra nhos un. Nhos obi mo ki povu abri odju, ok? Nhos obi mo ki povu abri odju. Para li, nu odja. Kel-li é primeru di tudu. Xama, não, kel-li N ka sta bai nel inda. Kel-li N ta mostra nhos dipôs. Oi li, kel inpustor li, kel inpustor li nu kóre kel ministru di nos pasta. Abo ten rostu di ratxa kel kau. Ratxa kadera di otokaru. Moçada na kanta. Nhos obi, nhos obi mas un bes. Pa tudu algen ki ta ben na bo sô óra ki bu tene isu, óra ki es tene un prubléma, óra ki es tene un prubléma emosional, óra ki es tene un prubléma finanseru, óra ki es tene un prubléma sosial, whatever, es ta ben. Ami N ten róstu di insensu, N ten róstu di kristal, N ten róstu di pédra di sal. Gente, não é mas não olha ali. Acelera! Olha, de acelera agora, Sili. De acelera. De acelera, ela é doida. O é doido está corre lá. O é doido. Olha, tchai. Olha, tchai. Olha, tchai. Olha, tchai. Pa dadu txabi, pa dadu txabi, pa dadu txabi. Gentis, nu ata odja, nu nu en oia kel parti ki N fla nhos. Nu en oia kel parti ki N fla nhos, muitu inpurtanti. I kel ki N sa ta fla nhos modi é un parti inpurtanti ki nhos odja. Kel é nos ki faze. Djentis, djentis, riba des. Ai, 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 ui. Algen ta taxa algen di algen dinheru. Kel-li é sô nos trabadju. Eli, nu panha, xa-m fla nhos un koza, djentis. Nu panha instituison. Pamodi bai ten e e PALOP, PLP, ki é komunidadi di kuza di língua portugeza. Es ba sta la na Nozi. Anos nu konsigi poi inspeson dentu di Nozi ta kontadu, ki ka izistiba antis. Tanben nu faze kon ki na fin di na fin, pamodi nos nu kria na prinsipiu. Nu, nu briga na prinsípio tinha polícia, pamodi es, es dura ki abri urna, tudo kel coisa, es muda cor di urna, es faze tudo, ma a nos nu diklara presidente di nozi. Xa, xa djobe di sini pa N pode mostra nhos, pa nhos é pa mi N ka sta na mintira. Abo tudo keli teve un impacto, keli tudo keli teve un impacto grandi, nhos odja li. Eli, nu diklara kel omi li ki é prizidenti di nos i na kanpanha nhos odja Nonde el para di Gentis, ami N tene kes kuzas tudu gravadu, tudu guardadu Ami ami N ka ta bota-s nau Para di Ami N tene un monti di kuza gentis Ave Maria So kanpanha Para, kel-li é dimás, mos. Pá, kel-li é dimás, pá. Kel di nós. Nhos oibi, nu poi Francisco, nhos obi. Di odja un dirota bedju ta ben. Es tene planu di ben roba ku nos i ben roba na mesa di votu. Kel é un prubléma ki es ta faze grandi pamó el ta da konfuzon. Dja odjadu di forma evidenti na di Kabu Verdi dja obseka ku Praia pamó kuzê? Di odja un dirota bedju ta ben. Es tene planu di ben roba ku nos i ben roba na mesa di votu. Kel é un prubléma ki es ta faze grandi pamó el ta da konfuzon. Dja odjadu di forma evidenti na di Kabu Verdi. Nhos odja, nhos odja. Nhos ben odja kel otu li. Nhos odja, é kenha ki sta li si mi? Nhos odja li. Oi, é presidenti di nos di tras da Abraão Vicente la. Gentis, nhos ka ten noson trabadju ki nu faze. Nhos ka ten noson trabadju ki nu faze. Abo nu disperta tribunal, nu disperta polísia, nu disperta PAICV, nu disperta diputadu, nu disperta vereadores, nu disperta tudu presidentis di kama, nu disperta polísia, nu disperta CNE, nu disperta tudu kau. Nu faze un skandlu. Ten algen di mpd ki sa ta brigaba pamodi ka meste inspeson, ka meste ten suguransa, pamodi Kabu Verdi ta votadu ku sinseridadi. Nau, nu insisti un bes. Abo, nu ka da kontributu so na familia pa ba vota na milhor kandidatu. Anos nu da un kontributu pa dimokrasia na Kabu Verdi, pa dimokrasia na Kabu Verdi transforma. Nhos sa ta obi? Abo kuzê ki nu faze? Nhos pera li, jenti, pon tene monti di algen. Gentis, gentis, nhos ka sa ta manda, nhos ka sa ta manda. Nhos para li, nu ta ben, nu ta ta odja kuza. Kuza é txeu, N tene sô lives di, di kanpanha. Nton, es faze ti, nhos sa ta odja, forsi vi, forsi vi faze kel ileison ku mentiras i dadus ki é ka real. Ki diferensa, nhos odja li, ki diferensas di votu, diferensas di votu era di 44 ku 48. Abo ki dia ki Francisco sta riba di 4, 4 por sentu riba di di, di kel doidu da Abraão Vicente? Abo Francisco é 60 e tal por cento, abo é lá pa 30 por cento. Abo nu kaba ku korupson di MPD na kes dados ki es fika ta lansa na Facebook. Gente, isso é trabalho que não faz. Abo tudo. Tudu algen kumesa ta abri odju pa tudu kau. Es kumesa ta ataka-nu. N txoma Janina sai na terenu, Rui Semedo sai na terenu, tudu algen sai na terenu pamodi si ka sai na terenu é prubléma. Purki kuzê? Ulisses tinha dinheru. Abraão Vicente dadu 600 y tal mil kontu pa el faze es kanpanha di interu ku dinheru pagu, ku dinheru di povu. Nhos sa ta odja trabadju ki nos nu faze? Nhos tene noson, djenti? Xa un kuzê ki es manda mi. Nhos tene noson kuzê ki nos nu faze? Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, Boa noiti, Domingos, grandi artista. Grandi artista, ma na pobreza pamodi ministru di kultura ka ta sirbi. Ala la, grandi artista. Domingos Silva Djumanga, pilon di artista, ma na miséria pamodi ministru di kultura en vez di djuda-l ta da-l so prublema. Un ministru ki é Abraão Vicente ki é un disgrasi, kel é un disgrasia. Nton pur isu N ta fla-u, nos imigranti, kuzê ki anos nu faze? Anos nu muda menti di nos família. Nu muda menti di povu di Kabu Verdi, nu muda menti di pulítikus di Kabu Verdi, di analistas di Kabu Verdi, di jornalistas di Kabu Verdi, pamodi vós di povu trabadja sen medu i sen dinheru na ospital, anos nu trabadja ku amor, anos nu sa lutá pa nos família. Partidu di mpd. Nes ileison li, ael e ka sa ta lutá pa ses família, es e sa ta lutaba pa mata nos família, pamodi éra pobreza. Nhos ta imajina pa toma txabi, pa bota txabi, pa da-nu txabi, prizidenti di kanbra oji, mo é ali, Facebook ta spludiba. Pamodi? Ael sen e ser presidenti e faze tudu kel-li viendá. Nhos imajina nu faze un absurdu, é paradox ki sta li si. Ah, nhos obi li, gentis, nhos obi li. Nhos imajina, nu imajina, nu imajina nos tudu, ya Djumanga, thank you. Nu imajina nos tudu. Si era korpu di lixu ki ganhaba, men, ami N ta ba kadia. E ta manda buska mi di na Merka. Eli, xa mostra nhos vantajen ki nu faze, kel-li ta bai pa PAICV, spadjadu na tudu kantu di mundu. Anos nu salva koitadu pa ka móre di fómi na es ileison. Ilena Antunes é primeru algen ki da apoiu di 30 dóla. Primeru algen, Ilena, un xis algen dja da má. Djentis, nhos ajuda más. Modi? Ka nhos fika sa ta odja live pa nhos sta na live. Li, li é ka live di pasia. Modi? Ano nu ten ki midjora es kanal pa nu ten más power. Pamodi nos nu ten ki ba invisti na Kabu Verdi. Anos porta ten ki abri. É ku PAICV pa abri-nu porta, alfândega pa nu poi kuzas na Kabu Verdi. É só ku PAICV. Nu ten ki forsa PAICV kel-li. Nos nu kre un pruposta di guvernu di PAI, di, di PAICV na legislativa na undi ki imigranti ta ten avion pa ba Kabu Verdi, di Merka, di Fransa, di tudu lugar, pa TACV ten, ka pa ten un avion no, pa ten, é ka 11 Boeing go. Nhos para, é ka keli no. É ka keli ki é pa nu ten no. Djenti, nhos obi, ami N ka kre pa nu, pa PAICV ki dizimola ka ben konta kel mintira li, mi N ka kre pa nu ten keli no. Non del Nhos para, N ta mostra nhos el. Non del Gentis, ami N tene so kuza di kanpanha na mi. Non del para li. Ai. Por um lado. Por outro lado, nós estamos a falar uh, de um negócio que vai permitir com que Cabo Verde tenha, uh, no curto prazo, no, até o final deste ano, dois Boeings a operar. Dois Boeing. Uh, no próximo ano, cerca de cinco Boeings. E em 2018 podemos ter, podemos chegar a 2019, podemos chegar a 11 Boeings a operar. Gajo. Grandemente a escala. Meus amigos. Estarem interessados com esses 11 Boeings. Não, para trazer passageiros do continente africano. Gente, xa repeti kel kuza li pa kuza li tem piada. Nhos olha. Por um lado. Por outro lado, nós estamos a falar uh, de um negócio que vai permitir com que Cabo Verde tenha, uh, no curto prazo, no, até o final deste ano, dois Boeings a operar. Uh, no próximo ano, cerca de cinco Boeings. E em 2018 podemos ter, podemos chegar a 2019, podemos chegar a 11 Boeings a operar, o que aumentará grandemente a escala. Estarem interessados com esses 11 Boeings? Não, para trazer passageiros do continente africano. Nha gente, nha gente, nha gente, nha gente, anos nu ka kre kel proposta li nau. Kel-li é na 2018. E kumesa ku 11, dispôs e ba 7 Boeing. Kantu? 7 Boeing, ka? Dispôs e ba 11 Boeing. Bo, N ka sô koba-u sô pa ka fika mal. Olavo, N ka sô koba-u pamodi sinon bu mai ta fika mal pamodi mi N ta rispeta mai di nos tudu. Ma abo bu meste dos pazada na kabesa. Kel gaju ki ta da ku pá na YouTube, nhos txoma-m el pa el ben da-m Olavo ku pá. Kel kel ki sta da algen ku pá sta ta da géra. Nelson ku pá. Oi nha mai, oi nha mai, kel é maior propi. Dja entra e Júlia Tavares dja manda 10 dólar. Djentis, nhos ka sa ta manda dinheru. Nhos ka sa ta manda, nhos ka sa ta manda. Txeu Zanel na kel-li. Nu tene 30 dólar, 50 dólar ku 10 dólar. Djentis, modi? Nhos sa fobadu si, nhos ka tene kusa. Nhos obi li. PAICV. Nos nu sa ta ben trabadja di fundu li na es kanal li, purke é PAICV ki ta toma. Ami N ka meste sabe, ami é ka PAICV. Ma nes mumentu li nu ten ki bira tudu na kel barku li, pamodi kel barku li ki ta ben lebadu pa undi. Kantu Ulisses toma Kabu Verdi, xa ben papia dos kuza li. Kantu Ulisses toma Kabu Verdi, e atxa Tudu vou pa tudu lugar. E txa 4 ATR, 4 não, 3 ATR, dentro, não, era 4 ATR, mas 3 ATR dentro de Cabo Verde. Então, a mim ta lembra, a mim ta lembra que a mim ba Cabo Verde, na, na tempo de com Abrão Vicente, de Merca direto Cabo Verde. Ami N ta lenbra na kantu mpd ganha, N munta avion di Merka N ba retu Kabu Verdi, 7 óra di viaja. Ka ten ningen ki ta fla-m pamodi é mintira, pamodi ami N viaja na kel primeru dias ki es ganha, ami N viaja ki Ulisses toma puder, ami N viaja ku Ulisses na puder na kel avion. Imigranti ki 210 pasajeru, ami ta trabadjaba na TCV, ki é Charles Bravo Papa, voo di Merka pa Kabu Verdi e, e, e pa, di Merka pa Kabu Verdi e, e di Kabu Verdi pa li é 610, di Merka pa Kabu Verdi era 601, acho eu. N ka sa ta lenbra muitu ben. Acho eu, número di voo, ke kel voo ta determiná, pa N ta trabadjaba na TSV. Nton, ami N viaja na TSV di Merka pa Kabu Verdi, na tenpu ku Ulisses na puder. Ma kantu e toma ku Zezé Maria Neves, ku ke ba ku ku ke toma i Janira puder na kel ileison. Mi N ta lenbra klaru, mi munta, i tanbe na Kabu Verdi munta ATR, dentu di Kabu Verdi, sal i, i sal Bovista, sal, no, sal Praia, Praia Mai, Mai Praia i dispos N toma Boeing N ben pa Merka. Nton nu ta ben pidi, kel-li ki nu sta ben pidi PAICV, nu sta ben pidi transporti di Merka pa Kabu Verdi i kel di Europa tanben pa nu djobe kes pontu más inportanti. Paris ten ki ten un voo pa Kabu Verdi. Roterdam ten ki ten un voo pa Kabu Verdi. Mo ki Roterdam, na undi ku ten un numeru konsideravel di kabuverdianu ta fla bo Roterdam é Kabu Verdi. É mo Djermai, ka? Nton nu ka ten voo. I tanben nu tinha voo di Portu i voo di Lisboa. Nhos sa ta lenbra? Nu tinha voo di Portu, nu tinha voo di Lisboa, ka nu tinha voo di Barcelona, ki ta binha di Europa pa Kabu Verdi. Nu tinha tanben di Milanu, ki algen ta panhaba voo na Milanu, ta ben retu Kabu Verdi. Ami N ta, ami N trabadja na TSV, mi N sabe tudu kel-li, pamodi mi N tinha, mi N ta sta na prugramason di voo, na Sentru di Kontrolu di Voo di Operason di TSV, CCO. Nton, kuzê ki nu ta ben pidi? I PAICV, maior koiza ki PAICV pode faze, nhos txoma kel-li kuzê ki PAICV pode faze, é da-nu nos vôus di volta. Má é ka pa ben promete, pamodi anos nhos ta ganha, má nu ta ben fika riba di nhos, pô nu ten ki odja-l, nu ten ki odja-l pa nu ka ben briga, pamodi nu ta ben doda, purki nos imigranti nu ten ki rispetadu, pamodi imigranti ki substitui guvernu di Kabu Verdi na Covid 19. Imigranti ki substitui Cabo Verde na Covid 19. Imigranti ki poi so nha grupu nu manda 300 e tal kuazi 400 kontu pa algen ki nen nu ka konxe. Pa pode ten kumida, pa ten água, pa ten monti kuzas. Ten algen ki manda 10 mil, ten algen ki manda 15 mil, grupu, grupu, grupu. Pamodi nos nu ten amor pa Cabo Verde. Pamodi es kanal li, es kanal li sa ta ben revolusiona Cabo Verde. Nu tene tanbe un proposta dja nu tene un xis algen na kel kanal li. Xa-m fla nhos sô un kuza li. Nu sa ta ben traze uns 3 ô 4 algen ki é pa ben faze live na es kanal li. É ka sô Alex ki ta fika nau. Algen ki konxe lei, algen ki konxe sistéma, algen ki ten spriénsia. Nton nu tene un trabadju a sériu pa nu ben solidifika imigranti. Purki salvason di Kabu Verdi ka sta ku paicv, ka sta ku mpd, sta na imigrason. É imigranti ki ta da speransa i futuru di Kabu Verdi. É ka xinês, é ka fransês, é ka purtugês. Mpd, kuzê ki es faze? Es tra-nu tudu puder. Aes es bira más inpurtanti di ki nos. Aes gosi ka ta produzi. E governo di PAICV, é por isso ki ami N ta dimira Francisco. Ami N ta dimira Francisco pamodi Francisco ka ta mostrau kuma el é presidenti. Nhos sabe keli? Francisco ka ta mostrau. Nhos obi un koza, para N poi live pa N pode konpartilha, ma sô uns algen li ta pidi-m pa N konpartilha live. Gentis, nhos konpartilha live, favor. Nhos konpartilha live, gentis. Nhos konpartilha live. Monti di algen. Gentis, gentis, nhos ka sa ta manda, nhos ka sa ta manda. Sô uns algen. Tene monti di algen. Gentis, gentis, sa 3200 algen na live. 3000. Kel 140 algen é ka kel ki sa mantendu na live. Nhos odja li. Nhos odja li 3200 algen na live. Ok? Live dja ten un hora di live. Nton, kuzê ki N kre fla nhos, gentis? Kuzê ki N kre fla nhos? Bu merese, Txiku. Ten ki da un di bo tanbê. Não, Txiku ten. Ah, ah, olha aí, olha aí, olha aí. Ah, não, nu sa ta projeta, nu sa ta projeta futuru, mo. Nu sa projeta futuru. Ó, Odair, ó nha primo. Abo, ele é, ele, eu, nha primo. Xa-m fla un koza mutu inpurtanti li go. Xa-m fla-l, olha, nha primo. Abo bu apoia korpu di korpu rixu, ma bo N ma N ka si kuze ki pasa ku bo. Ma ajuda es kanal li, si kre bu pirdi, nu ka da-u txabi. Tufudjada, sima bu fla, obi tufudjada na kadjetinha, tufudjada kadjetinha na meiu. Komu obi tufudjada, abo tanbe na meiu, abo era vereador di PAICD. Ma ami N ka si ami ami N ka sa konprendeu, N ka sa ntendeu, N ka sa persebeu. N ka sa konprendeu, N ka sa ntendeu, N ka sa persebeu. Ami kel N ka sa nen mo ki N ta fla-u. Nton, odja la sa cash app ali la sina Alexandre de Évora manda-m un 5 dóla mo. Abo é pilote. Abo bu tene vida ben stadu pa kel kanal li midjora pa ora go nu sa ben luta pa imigrante. Abo é futuro, abo é un di kes futuro diputadu ki pode ser di Kabu Verdi. Bu pode ser un futuro un di kes algen ki ta trabadja na transporti, ma abo é pilotu. Bu sta na Merka ta pilota, bu ten ki pilota na Kabu Verdi. Nton manda un troku pa li, pamodi nu sta ta kria es ekipa. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos gentis, ki N sta falaba nhos. Nton kuzê ki ta kontise? PAICV ten ki persebe un kuza muitu inpurtanti. Ami kel-li ki N ta dimira Francisco. Nhos sabe intelijénsia ki Francisco uza? Francisco nunka mostrou kel ki é kantu e ganha, ki e faze kel diskursu. Kantu Francisco ganha, e faze un diskursu ki é kel otu Francisco. Ki é kel Francisco líder forti, Francisco vizionáriu. Francisco ta fla-u, N ka ten karta konduson, N ka ten karu, N ta mora na subida di ladera di Eugênio di Ponta d'Agu, N ta mora djuntu ku nha mai ku nha pai, ami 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 pé na txon N ka ningen. Tudu kel é el. Agora, Francisco é ka kes pulítiku ki ta fika frenti di imigranti. Francisco ben Merka, mos da-l buleia. Mos da Francisco na live. Xa-m txoma, xa-m txoma-l pa nhos odja pamó N ka ta konta mintira, ok. Txon N ta txoma-l gósi li. E e ka da kónta si N sta na live. Xa N txoma un algen gósi. Nha sa ta tudu kel-li ten kustu. Abo tudu kel-li ten kustu. Abo tudu kel ki N sta na el li. Para li. Elvis. Elvis Barros, é Elvis Barros. Nhos obi li. Nhos obi. Pamodi mi N ka ta konta mintira. Nhos obi. Ó mos, paga telefone, mo. N ka sei kuzê ki sta nel. Elvis. Alô? Eli, N sta na live, N kre faze un pergunta, N kre faze un pergunta ki Ah, e é verdade ki bu da Francisco buleia na Merka ou é brinkadera ku sta nel? Konta-nu kel koisa li pa nu ntende. Não, é verdade sim. É... Mo ki kontise? Splika-nu li. Ok, seguinte, N staba Brockton pamodi Francisco binha ku un, un pa un kuza ki el fazeba li na Brockton, nton N ten un nha kunhadu ki é Nilson, Nilson Andrade ta staba ta trabadja na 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 kuzas di filmajen, nton N staba atxaba el, N staba atxaba el ma N tinha un kuza pa N panha na Brockton, la na Brockton Mall primeru, nton N ba mall Na na kel mall ki ki Francisco na kel mall ki N bai, Francisco staba na un hotel across the street i na kel otu ladu di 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 rua. Nton, kantu sa sai di mall si gonço é kel omi ta na, ma N ka konxeba el pesoalmenti. El ku Nem ka un konxe ma Francisco. não, N ka konxeba el. Dja N odjaba se fotu, sa intende? Ma N ka konxeba el pesoalmenti. Nton, sima N sai di karu si, N odja-l el ku ku un brother ki nu ben fika amigu tanbe ki é Chris, ki ta trabadja ku memu ku memu kuza di di vizua di midia ku kambra nton N odja-s ta anda N fla eh un prizidenti di kambra di praia ta anda pe na txon txon punta-l si el meste right nton N bai N aprosima nau a sériu juru pa nha vida N bai N txiga N para kana se la N fla-l Francisco e ma nhu sabe gosi na so ma N konxe-l N fla-l si anho sa ta anda pa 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 undi nhu sa bai N sa ba otel ma sinplis dipos N fla-l si eh Nhu sa ta anda pa pa disportu ô modi? Inda e brinka ku mi, e fla, Algen magu ta faze disportu? N fla, Sa ta anda ma N ka ten nin karu. Ma nhu kre raita? E fla, N ta bai. Nton e txiga, e e subi el ku Kris, N leba-s di otel, N ba djobe nha primu tanbe, nha kunhadu di un bes. Ma, manu, la ki N kurti-l dimas, ma gaju, ami ku N pensa e ka ta toma raita. E un algen bu ka konxe, bu txiga bu entra na karu si. Dipôs N txiga N leba-l. Désdi kel dia N pasa ta kurti N fla, Bon, kel-li ki é algen sinplis. Ô, bu sabe, óki ta ben govérnus, óki ta ben kes genti la, es ta buskadu na vês na limo ô na un karu finu, si, bu I, i ku suguransa di Merka. Nos ta bai ku suguransa di Merka. Si, bu ntende? Pamodi el ama-l. N odja el ta anda normal, si. N fla, Eh, kel-la é prizidenti di kapital di Praia. Ka un mother right propi. N fika kontenti ma odja algon konxe-l, shake she hand, you know. Ma foi espetaku, mano. Ok man, thank you. Thank you. É só pa fazer kel konfirmason li. Thank you. N sta na live, ok man? N sta, n sta, não, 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 txeka pamodi N sta ta meste, N sta meste 5 dólar pa midjora nha, nha, nha voz di povo. Djenti si so ta kuza, ka bu ta ben da bu kontributu. Ka ten problema, Ok, ka meste txeu. Ano nu ka meste txeu, nu ka meste 50 milhões di euro pa faze hospital ki ka fazedu. Ano nu meste kuza poku. Poku poku e txeu papu. Yeah, ok, thank you. Gente, kuzê ki N fla nhos? Gente, yeah, kampion, thank you man, thank you pa bu kolaborason. Gente, nhos obi gente, kuzê ki N flaba nhos? Ano nu meste un, i faze fika i, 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 stalajen, dispôs es fla-l ma e gasta sifron na otel, karu, es bai, es bai na, es, es bai na, xa-m ver, kuzê, es bai, es bai, es bai kai na mar, umildi omi Francisco, Helena Tunes, nhos obi, nha manu na Facebook Maria, mas ami. Xa-m oia kuzê ki mandadu mensajen gósi li. Gentis, nhos obi li. Inda N ka, inda N ka ta pa, N ka ta pasa riba di kel mensajen la nau. Nhos para li. Fala. E dja mandau 25 dóla. Meni, ok, talvez é na kili ki entra. Kanta ben djobi tudu kuza, kanta en djobi n ta ben fla tudu kuza. Dja nhos obi li. Obrigada, obrigada. Dja nhos obi un koza li. Keli koza más dodu ki ten. Francisco é kel, é kel omi. Nhos obi, xa-m poi nha txapéu di amiga Cabral, ma Francisco é novu Cabral. Por isso ki N tende. Nhos obi. Sô di Cabral, nhos sei Cabral la pa tras di nhos obi. Xa-m obi kuzê ki mensaji dja entra, san dja entra más un. E Mengel Gonçalves send you 5 dollar. Good, thank you. Dja tony entra mas 5 dollar. Gents, anho sta tudo quebrado. Nos ku chamo é canta alguém que está na live, gente. A mim que digo, que digo é para rir para morrer. Lau, a boca manda num centavo, lau. Credo, mano, odeir. Bom, nhos é vergonha. Mo, que di que é família, pop. Estranho mais de que família, man. Mo, família é para esquecer, pop. Chama olha. Live sta ku 3800 algen, algen ka txiga manda mo, mo nhos odja li gente. Nhos odja li, nhos é mi ki sta li. Pa nhos odja, N sta so na live manenti ta papia. Pa li ki sta nha gente. Txeka Ulisses na entrevista na sal ta bai atxa Joe Biden. Não, I'm kidding. Mi sabe Joe Biden. Deixa eu ver. Nhos obi se nsa fanhoso, gente. Nhos obi se nsa fanhoso. Muito importante. Para de ficha. Oh, oh, Lau. Gocinho que é bom. Oh, Lau. Lau, manda, mos, manda um contributo, man. Oh, bo nha primo, mo, nhos manda, mo, nhos dju, nhos djuda es kanal li, pô, mo. E nhos odja un koza li. Nu meste un prizidenti, nu meste un guvernanti, nu meste un primeru-ministru ki ta anda pé na txon. Nu meste un prizidenti ô un primeru-ministru óra ki ben Brockton, E ka ten ki e ka ten ki ten guarda-kosta, pamodi nos nu ka ta ataka, anos é ka violentu. Nhos sabe ki óra ki Ulisses e Maria Neves ben Merka, bu ka ta konsigi txiga nes. Es ta ten merkanu, tudu kes kuza na obidu, ku es ta sta tudu armadu. Abo bu ta oiá-s la, ma bo ka sabe kenha ki sta la. Es ta kria un imajen di nos, pamodi nos é violentu. Abo ken ki sta ba mata nos prizidenti? Pa más Ulisses, Manuel e ami, Alex, yeah, ok, rapaz di terra, e mi Alex, rapaz di terra, manda, ala kuza li sin, cash app sa li sin li pa frente, nhos oia link. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi, muito importante li. Ora ki Zé Maria Neves ta ben Merka, gentis, e ta, e ta podu na kes limousine, ki é karu pretu, vidru skuru, ki ka un nau, ta podu un pa tras, un pa frenti, ki é merkanu, abo bu ta odja-l, bu ta pensa ki ki é un, bu ta pensa é prizidenti di Merka ki txiga. Ora ki Ulisses ben, pamodi, sabe pamodi? Pamodi es ka ten amor real. Dja, nhos diskulpa-m, Zé Maria Neves, si nhu ka muda es postura li, Si nhu ka muda es postura li. Ok, thank you, rapaz di tera, el ki manda-m 5 dola. Thank you, N ka, N ka repara, thank you. Si bu ka muda es postura li, Francisco sta da nhos aula di ser, komu ta ser un presidenti. Lau, manda bo ki, bo, bo ku ali. Lau, manda di bo ku ali, ya. Nhos obi, si, si, si nhos ka prende ku Francisco, jamais povu ka ta volta pa nhos. Abo un prizidenti di Kabu Verdi, un primeru ministru, ora ki ben pa Brockton, Brockton é kapital di Kabu Verdi. Abo modi ki abo, dentru di Kabu Verdi bu ta odja Ulisses Correia Silva, bu ka ta podi txiga nel, pamodi tene un monti pulisias fitxa rua, Zé Maria Neves, o mesma situason, bu ta pensa, ma keli ki Kabu Verdi nsa nel. Nunka nu oia Pedro Pires, nunka nu oia Aristido Pereira, nunka nu oia António Mascarenha, nunka. Mi na mar, djuntu ku António Mascarenha detadu, el na tuadja, mi na ladu del ta papia ku el. El ta brinka ku mininu na prainha. Nu ka ta odja, nu ka nunka, mane, gente, é un koisa absurdu. É pur isu ki nu meste un prizidenti, un ministru ki ta sta djuntu ku povu. Agora, kuzê ki sa ta ben fla pa PAICV e imigranti dja lava kabesa, imigranti ka sta kel imigranti buru mas. Nos nu ka sabe essa mas. Oh Elvis, manda kel troku mos. Manu, ka bu djobi de entra na bo. Manu, ka bu djobi si entra na bo. Ok, xan, xan ka djobi kuza, ok. Nton, kuzê ki ta faze, nhos obi li. I nes mumentu li, imigranti dja tene menti abertu. Imigranti dja tene povu ku nos. Povu di Kabu Verdi ka dadu trabadju. Família sta na pobreza. Nton família tene speransa na nos. Nton es live ki Voz di Povu ben faze pa konkre ami N kria kel kanal li foi inuguradu nhos oe dia di inugurason des kanal li nhos e ki pergunta ki N faze Francisco nhos odja li gentis ki pergunta ki N faze Francisco. Nhos obi, nhos obi ben ki pergunta ki N faze Francisco. Nhos obi. Nhos para di. Alex, mi ta fika txeu kontenti, Alex. Para. É un priviléjiu. Francisco, pa kontenti, Alex. Nhos obi. É un priviléjiu. É un priviléjiu grandi, é un priviléjiu sen tamanhu pa ten pesoas ta kunfia na algen pa riprizenta-s. Má N ten noson tanbê di risponsabilidadi. Mi N ka pode difrauda pesoas. Pur isu ki mi N ta tenta faze pa N konstrui kel midjór izénplu pusível en termus di jiston, ki é pa pode faze kon ki kes algen ki kunfia kontinua ta kunfia. Kel-li é fundamental. Nton, N ta agradese txeu di fundu di kurason tudu apoiu ki ten resebidu. N ta fika txeu kontenti pamodi é pesoas di tudu kuadranti pulítiku. Sin, N ta konpromete di trabadja ku seriedadi ki é pa N divolve, através di rezultadu, através di rezolve prubléma di vida di pesoas, es konfiansa ki pesoas ta dipozita na mi. Djents, N ta torna ripiti-l pa nhos obi. Francisco traze-nu speransa na pulítiku ki antis tudu algen dja dizakriditaba na pulítiku. Alex, mi ta fika txeu kontenti, Alex. É un priviléjiu, é un priviléjiu grandi, é un priviléjiu sen tamanhu pa ten pesoas ta kunfia na algen pa riprizenta-s. Má N ten noson tanbê di risponsabilidadi, mi N ka pode difrauda pesoas. Pur isu ki mi N ta tenta faze pa N konstrui kel midjór izénplu pusível en termus di jiston, ki é pa pode faze kon ki kes algen ki kunfia kontinua ta kunfia. Kel-li é fundamental. Nton, N ta agradese txeu di fundu di kurason tudu apoiu ki ten resebidu. N ta fika txeu kontenti pamodi pesoas di tudu kuadranti pulítiku. Sin, N ta konpromete di trabadja ku seriedadi ki é pa N divolve, através di rezultadu, através di rezolve prubléma di vida di pesoas, es konfiansa ki pesoas ta dipozita na mi. Gentis, kuzê ki N krê fla nhos un kuza? Gósi gó N sa ta ben ileva live na un otu dimenson. Nhos sta priparadu, gentis? Txoma e kanta algen ki sta na live pa nu pode sigi. Dja nu sta na 3800, ma nu meste más algen pa subi. Gentis, nhos obi, nhos obi un kuza li. N sa ta ben ileva live na otu dimenson. Nhos krê sabe stratéjia ki na Voz di Povu nu uza sen nhos tene noson modi ki nu uza? Gentis, nhos krê sabe, nhos da dedu pa altura. Nhos krê sabe ki ideolojia ki nu uza pa nu poi Ulisses perde kel 15 kanbra di praia di Kabu Verdi? Gentis, si nhos krê sabe, N ta splika nhos gósi di kuzê ki N faze. Gentis, kantu nhos ben ta faze live, N sa ta ben papia ki di, N sa ben diklara nhos pa nhos da pamodi kel kanal li é un kanal kredível. É ka un kanal atoa. Gentis, N sa spera nhos dedu pa altura, N sa spera nhos dedu pa altura. Si nhos kre sabe ki stratéjika ki N plania, ki N studa, Alex kela nau. Nau, ki stratéjia ki pa nu distrui Ulisses Correia Silva, pa perde kes kanbra di Cabo Verde. Não, esta é claro, esta. Li é claro, li ka tem filtro, li é di povo. Que Ulisses, não, não. Abo Ulisses já está perdido. Esta, cabo ta obi kuze que nsa ta faze. Dispôs que Ulisses cai, não. Nsa ta papia desse cambra ali. Kantu Ulisses pronúncia custo que custar que tem que toma praia. Nton ami N persebe ki Ulisses ka sa ta preokupa ku ninhun otu kanbra di Kabu Verdi. E abandona Kabu Verdi. Kantu N persebe ki nos inimigu dja abandona Kabu Verdi, si N ba viraba pa Mai, N ba viraba pa Santa Katarina, N ba viraba pa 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 Ul, N ba viraba pa Ribeira Brava, N ba viraba pa kes kanbra ki el ta perdeba, kuzê ki el ta fazeba? Otomatikamenti N ta poba el lánpida di odja pa el ba difendeba. Xa N splika nhos kel-li ki é stratéjika ki N uza. Nen di mai N ka papia, pamodi mi di mai N ka tinha speransa ma nu ta ganhaba. Nton, N ka mexe na ninhun otu kama di. N ka papia di Son Visenti, N ka papia di Santu Anton, N ka papia di Son Niklau, N ka papia di Fogu, N ka papia di Brava, ma N poi so post, so post. N poi so post purki. Ami N sabia ki óra ki mpd, ami N uza un ideolojia di Cabral. Kuzê ki N faze? Nton ami N persebe ki ael dja e abandona tudu Kabu Verdi, nton N ta ba N ta ba difende ô N ta ba ataka-l la na se pontu ki ael e kre ba bebe. N ka sa ta ba otu fonti nau, na kel fonti ki e sa ta ba bebe, é la ki N ta pô-l inda ku más sedi, N ta pô-l ku más vontadi, N ta pô-l ku más agresividadi. Pamodi abo mexe ku menti di Abraon, purki Abraon fika, Abraon sai di kontrolu, ki fika, e txoma-m di duenti mental ali na Merka. Abo es kantu no voz di povu ku ki tudu nhos, nhos intendi li, anho nhos ka da konta nau. Abo nhos tudu ki ben djunta é pamodi nu staba na un memu barku. Abo nhos ka da konta, nhos ka repara. Pamodi abo kel ki mi sa ta papiaba é kel ki bu tene na fundu di bu kurason. Pamodi nos dor é un só, anos é un só povu, un só nason. Nton kuzê ki kontise? Nton di riba di praia. N foka na Francisco. N traze Francisco pa inaugurason di di kuza. Abraão Vicente briga txoman di doidu. Fla Francisco ka ta konfronta, ka ba TVA. Francisco, ami N ta papia ku Francisco. N fla Francisco si, i nu papia txeu bes mi ku Francisco. Francisco fla si, Alex, obrigadu pa apoiu, obrigadu pa keli. N papia ku ekipa di Francisco, N papia ku algen di PICV pa tudu ladu. Nton kuse ki N fla? N fla, nau, gentis, Algen di Mai, algen di Fogu, algen di Monti Kof ka ta manda-m mensajen di otu lugar pa N pode difende Santa Katarina di Santa Katarina di Somada. Ami go N sa ta ba mexe na Santa Katarina di Somada, ki ami meste pa Santa Katarina di Somada perde. Pamodi, nhos odja li, abo si ami N disvia pa Santa Katarina, N sa ta gastá bala atoa. Pamodi la i ten Olavu, Olavo Varela e Cabral, la i ten Adelberto, ki é Adelberto Teixeira, ki nos tudu konxe, abo Somada tinha se algen tudu preparadu. Nton ami N faze un sonbra tudu kes lugar ki ta ki tinha ses ileitoradu, nton ami N abri lumi na praia. Tudu live praia, praia, praia. Pa, nhos sei pamodi? Pamodi Ulisses e Olavo Correia e MPD sabe kel é kuza ki N sa konta nhos. Kantu José Maria Neves ba konkorre ku Carlos Veiga, gentis, nhos obi un kuza, José Maria Neves nunka txoma-m pa agradese. Kabuverdianus, xa-m papia nhos un kuza muitu sériu. José Maria Neves ta presidenti grasa a live ki N ta fazeba na CV Diáspora. Xa N splika nhos pamodi. Abo, José Maria Neves, ael e sa konkoreba ku Carlos Veiga. Ma abo, algen di paicv e algen fanátiku. Abo paicv, paicv ta trabadja ku kurason, MPD ta trabadja ku dinheru. Abo algen di paicv ta morre pa PSV mo Sporting algen di Sporting ke Sporting ba 20 0 el é Sporting nton ami N dinota ki di facto PAICV é un partidu di kurason é un partidu di povu koitadu ki ta sta na PAICV abo koitadu ka ta sta na MPD MPD é so kopu leti rankorozu vaidozu nton ami repara kela kuze ki N faze N faze kanpanha a abstenson. Xa-m splika nhos li. Kantu N faze kanpanha abstenson pa ningen ka ba vota, pa ninhun imigranti ka ba vota na ninhun, nen na paicv, nen na Zé Maria Neves, nen na Carlos Veiga. Nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos li. Djentis, tudu kel-li é stratéjika ki N uza. Abo, stens, i, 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 mo ki es ta fla-l? Abstenson foi sinku, acho ki, acho ki foi 52 pur sentu di abstenson na prizidensial. Abo ami ki ganha presidência di Cabo Verde como abstenção pamodi txeu alguém ki podia ba votá na Carlos Veiga ou um res pode daba na Zé Maria Neves podia tinha desequilíbrio abo txeu alguém fla assim mo di facto Alex tem razão nu ka sta vota Nu ka sa vota pamodi si nu ba vota timodi es es ka sa konpo no país. Mostra imigranti klaru ki Carlos Veiga ben di un pasadu i Zé Maria Neves tanbe binha di kel 13 di kel 15 anu. Carlos Veiga ben di 10 anu, Zé Maria ben di 15 anu. Ma so ki diferensa entri Carlos Veiga i Zé Maria Neves. PAICV é má fórti di ki mpd en termus di kurason, en termus di entrega a ses partidu. PAICV ta trabadja ku kurason, ku amor, ku emoson, ku sentimentu. Mpd ta trabadja ku dinheru. Si bu ka ta paga-m, mi N ka ta apoia-u. É sin ki é mpd. Mpd, mpd é un grupu di bandidu ku koruptus ki ten. Mpd, es kes es kumesa ta briga. Nton ti Carlos Veiga, Carlos Veiga tinha indísiu ki si es subiba puder e ta fazeba kel troka di di mistu pa prizidensial ki Ulisses ta fika ku menus puder ki purke ministru primeru ministru ki ta ten puder nton ami tudu kel N sabia pamodi mi N odja N sa ta konpanhaba es moku nton Carlos Veiga kria serba prizidenti pa el traba kel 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 puder di puder autártika Puder autárkiku é puder e puder administrativu ki ta fika, guvernu ta administra, ma e ka ten puder sobri prizidenti. Bo na Merka, na Merka é prizidenti ki ta manda. Abo Trump gosi ta fla, Merka ten ki ba géra, soldadu ten ki ba géra. Merka é Trump ki ta toma opinion. É, é, é republikanu ki sta na puder, ma é Trump ki ta disidi. Ka ten, ka ten ningen ki ta tadja, ka ten guvernu, ka ten nada, é Trump ki ta manda. Nton, kuzê ki ta faze? Ami N faze un kanpanha ki nu ganha 52 pur sentu. Zé Maria Neves ta tive 47 ou 46 pur sentu. Carlos Veiga ten menus ki el. Nton, kuzê ki ta kontise? Ami N N konsigi algen más di kes, mas ka papia. I kantu es sai di reunion di balansu di Carlos Veiga, kantu es perde, algen la di dentu ki N tinha infiltradu, nhos obi, kel-li ka mi ki sta papia ku nhos, algen la di dentu ki N tinha infiltradu txoma-m, fla-m, Alex, es fla un kuza. Es fla, Dia ki bu txiga Kabu Verdi, duranti es mandatu di Ulisses, ki bu txiga Kabu Verdi, pamodi es ta speraba pa N ta baba Kabu Verdi, ka sin? Bu, dia ku txiga li na Kabu Verdi, pamodi primeru kuza ki es ta djubi faze-u é pega-u e pô-u na kadia. Nhos sa ta odja un dimenson? Eli, nhos obi un kuza muitu ben li. É un kuza muitu inpurtanti kuzê ki N sa ta fla nhos li. Abo desdi ki i Zé Maria Neves Ulisses, bo é, N ka ba Kabu Verdi. E kaba primeira dama ki ben konplika mas ki di Fonseca. Fonseca, es ben leba-m pa tribunal pamodi Pérez ben ku kel kuza di di dos dos dukumentu, dos pasaporti. E Pérez ki ben kel-li, kel ex. Es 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 foka na, es ba tilivizon es papia di mi. Más di ki un Pérez ki éra ki é el ki trazia tudu kuza. Abo tudu foku staba na mi. Pur isu ki N ta fla nhos un kuza mutu inpurtanti ki abo bu ka sabe valor ki bu ten. Bu ka sabe power ki bu ten. Bu ten el. Anos imigranti nu ten el. Nton kuzê ki ta faze kantu votu sai? Abstenson 52, Zé Maria Neves 46 ou 47, eu ka sa lembra muito bem, e Carlos Veiga lá para baixo de 30 e tal ou 42, um coisa pouco para lá, assim, e foi pouco entre Carlos Veiga e Zé Maria Neves, pamodi abstenção ka ta conta. Então ba vazia entre Carlos Veiga, Zé Maria Neves e kes outros candidatos. Então abstenção é 50 e 52, mas abstenção ka sa ta ba conta. Pamodi abstenção ka pode ser presidente. Então kuzê ki ta faze? Es, e, e Carlos Veiga, es fla assim, é Alex ki pô-nu perde. E Ulisses Correia Silva, na es autarkia li, N uza un ideologia ki el é ka faze. Ta fladu na Taekwondo, algen ta da-u soku, ko da-l soku. Kel soku ki el da-u, bu ta vira-l pa el, kel forsa pa el, el mê ki ta da se ki ta kai. Ker dizer, el ta da-u soku, bu ta uza kel mésmu forsa, el ta ba kai. Bu ka misti difende-l, pamodi si bu difende-l, bu sa ta bu sa ta faze forsa kóntra forsa, bu ta stabiliza-l. Si el ten más forsa ku bo, el pode diruba-u. Má kuzê ki ta kontise? Nton, ami N repara ki Ulisses Correia Silva staba, pamodi déntu di mpd houve un géra. Txeu algen ka kria pa Abraão Vicente serba kandidatu. Es kria pa Dico Eurico Monteiro pa ba kandidataba pa Kanbra di Praia. Ma Eurico Monteiro era enbaixador. Kel kel é informason ki N tevi ki anhos nhos ka ten asesu. N ka sa ta ben fla mo ki N ten el, pamodi N ka pode papia. Eurico Monteiro ki era pa serba É un di kes opson más fórti déntu di mpd, purkê é más maduru, el ten más vida pulítiku, karera más longu, el é di Txada Santantóni, Abraon ka konxedu na Praia. Nton, mpd, Ulisses Correia Silva ka krê, pamodi si el poi Diku pa ser prizidenti di Praia, si éra Diku ku ba konkoreba ku Francisco. Ami N sabia tudu kel-li, má ami N ka pâpia kel-la. Si Diku ki ba koreba ku Francisco, akredita ki Francisco ti podia perdeba tanbê. Ku kel tudu géra di Ulisses ku, ku Diku, Txada Santu Antóniu, Diku é di Txada Santu Antóniu, el ten puder di pâpia. Eurico Monteiro ka faze diskursu na, na kanpanha. Abo Diku é un grandi orador, é móda Amadeu. Diku ben di família, koitadu. Diku é di Txada Santu Antóniu. Mi, ami N ba kaza di, N konxe pai di Diku, N konxe mãe di Diku. Diku é pai di nha primu, Benu i Benu i Venuldo. Tudu nos é nha primu irmon. Diku é pai di nhas dos primu ki N ten. I ami dja N ba kaza di Diku, dja N sta dentu di kaza di Diku, ku se mai ku se pai, na loja ki es tinha, na la pa frenti ka pa tras, riba na kar Maria Rege, ki es ki da-l un kuartu, na mas un kaza, na kel renki di kaza di ses. Nton, ami N sabe stória di Diku. Nton, kuzê ki ta kontise kandu es skodje Abraon Visenti? Txeu algen ka fika kontenti. Txeu algen di mpd fika ta da-m informason. Es fla, Alex, nu ka sta kontenti ku skolha di Abraon Visenti. Nu ten ki tra Abraon Visenti di es kaminhada li. Pamodi kel-li é pior lokura ki ten. Ma nu ka pode faze nada purki Ulisses i Olavo Correia, es es kre faze mpd di ses. Kel-li é algen di mpd ki ta kumunika ku mi. Nton, kuzê ki ta faze? Kantu Ulisses prunúnsia, Vamos tomar Praia, kusta ki kustar, i Abron kumesa ta ben. Pamodi abo sin ki Abron kumesa ta ben, korpu rixu ta faze kes leviandadi, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la, es e ba ta pripara terenu. Korpu rixu, isu tal, isu tal, ta faze isu, ta faze tudu kel filmi, tudu leviandadi, tudu kel disparati. Nton, es sa ta pripara el terenu. Nton, Ulisses skodje-l. Pamodi dja el tinha txeu algen ta sigidor na Instagram. Má es skese ki ami, live ki N ta faze é ka di leviandadi. A bon kuza ki el ta faze na Facebook é leviandadi. Povu di Kabu Verdi, nhos ta lenbra kel live ki Abraon fla sin? N tene li sini. N tene li sini. Gentis, nhos ka, nhos ka tene noson di kuzê ki N faze nau. Nhos ka tene noson nau. Ami ki li sta fla nhos tudu storial di mo ki koisas ba ta bai. Nhos odja li. Para N djobe kel. Nhos odja. Nhos odja kuzê ki é bon papia. Nhos obi. Nhos obi ben pa nhos pode ntende kel kuza li. Para non del. N tene li si ne. Nhos obi kuzê ki é bon papia. Nhos obi kuzê ki é papia, ok? Nhos obi. Nhos obi kuzê ki é papia. Nhos obi kuzê ki é papia, ami kuzê ki N sa studaba el. Kumesa ta furta ta furta ta furta no ma inda fla ta kumpra sigidor falsu ki bu i bu i bu uza ate kela komu un stratégia pa bu entra odja pesoal odja xa e mostra nhos furta e kumpra sigidor Nhos falsu odja. i bu mostra kes prosesu e modi i kantu ki dadu konta dja staba e pobu e modi korbu rixu Yeah. dja staba Redes influensa sociais ta funciona por escândalos. ok Nhos odja. Rede sosial ta funsiona pur skándalu. Nton, ael sementi, ami N studaba el. El ta atxa ki mi é doidu, ka? Ami é bon doidu, ami é dodu propi, ami é dodu. Pamodi sô un dodu ki ta sonha. Mi ki nen N ka podia papiaba kes kuzas li na live. Ami N tinha ki fazeba lumi, ami N tinha ki diskonsentraba es, ami N tinha ki fazeba tudu atenson viradu na skándalu. Purki kuzê ki Abraon faze? El, el E uza Facebook pa skándalu. Nhos obi ben. Não, não, não. Ó Mendes de Pina, sa ta fazedu un análise. Por isso ki N ta fla nhos nes kanal li é un kanal instrutivu. Ni nu ka sta na konpitison, não. Nton, ami N repara ki Abraão Vicente ka ten kontiúdu. Abraão ten leviandadi. Abraão kria un imajen di disparatentu na Facebook, ki na TikTok i koisa. Kada dia el ta sta bistidu, pamodi ami ami N ben ta konpanha-l. El ta sta ta bisti komu el sabe ki el sta linpu, el ta tene ta poi se gravata, el ta mostra-u supremasia, el ta da-u go xikotada go ku mural, el ta mostra-u pamodi el ta papia abo. El sta. na top, abo bu sta la di baxu, e ta da-u konsedju. Ami tudu kel-li pamodi ami N ten más di 15 anu ta faze live. Ami N ta lé algen óra ku sta na live, óra ku sta di kada un algen ki sta na live, ami N ta faze bu leitura. Ami si bu sa ta lé, N ta odja-u na bu odju pamodi bu sa ta lé. Si algen sa ta faze-u indikason, N ta odja pamodi N ten spriensia di kel-li. Kel-li é un spriensia gravi na live. Zé Maria Neves ben un live ku Alvarenga. Kantu e ben, ami na live ta odja-l, ami na live ma fora di live, prontu, sta na stúdiu, ma el ka sabe si N sta na stúdiu. Nton, ami N sa ta studa-l. E ka ten puder di live, pamodi na live bu ta konfrontadu. Zé Maria Neves é fraku, Ulisses é fraku na live, pamodi es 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 senpri é na tilivizon ki es ta papia pa es obidu. Es é un show. Es ka ta sta na live sima mi ki algen ta fla-m, ba faze bu mai kel-li kel-la, bo é stúpida, bo é palerma. Es ka ten bagajen di es aguenta kel-li na live pamodi ta diskonsentra-s. Nton Abraon Visenti, kuzê ki el faze? Abraon Visenti traze ki ami N intende lógu. El é sénpri ta ta konpo, ta bisti, ta poi purfumu, ta poi relójiu, ta mostra mostra poi se pulsera, el ta faze live sô na kel ki povu di Kabu Verdi ka ta alimenta konhisimentu na el. Pamodi povu di Kabu Verdi ta odja-l komu un kuza grandi. Nton, ai el, kuzê ki el faze? Kuzê ki el faze? El kria kel skándalu. Nhos odja kuzê ki el papia. Mi kantu el papia kel-li, N fla, Uau! Gaju li tene prubléma. Ki Rozana ben i, i Rosário ben faze live ta papia kel ki ami N sa ta analiza, ma sô ki Rosário é un analista pulítiku. Nhos obi kuzê ki el papia. Bu ten, bu ten, e Nhos obi. pontu ki N kre txiga é, bu ten noson ma X di kes kanselamentus ki pesoas sa ta tenta e poi riba bo, es ki djuda-u di serta forma un Absolutamente. trampolin di novu a Pessoas bai. ka ta intende. Redes sociais é base na polémica. E quanto mais bu estiver na polémica, mais pessoas ta procura e es ta seguiu. É pur isu ki el fla, Bota txabi, poi algen kóre. El txoma-m di kel-li. El, kuantu más leviandadi el sa ta faze, algen sa ta odjaba el. Pamodi abo si abo bu ka sa ta konkore. Nhos imajina un koisa, Salamita ten txeu sigidor, el é rainha di Instagram. Ma si oa poi Salamita pa ba konkore pa prizidenti di kanbra, pa la faze kel disparati la, evidenti ki el ka ta ba ninhun lugar, tudu algen ta dexa di sigi-l. N sta sertu ô n sta eradu, gentis? Kel é so análisi, studu ki ami sa ta faze, gentis. Ami sa ta mostra nhos téknika pa nhos prende modi ki koizas ta funsiona. Gentis, nhos fla-m si N sta sertu ô n sta eradu. Nhos da dedu pa altura si N sta sertu ô n sta eradu. Kuzê ki ta kontise? Nton, Abraon Visenti kumesa ta ta mostra ki el é Deus, a el é o superior, a el ki ten konhisimentu, el ki ten vida boa, el ki é ministru di kel-li, ministru di kel otu, kel otu, kel otu, el ki ten puder, el ki ta obidi, el ki é kel-li, el ki é atenson, el ki é kel otu, el ki é kel otu, ki é kel otu. Nton, lógu N fla sin, Cash App pamodi go? Tony, bu ka staba na live, bu ka bu ka kuza. Cash App é pa suporta es kanal li, pamodi nu sta ta ben torna-l na un kanal más grandi. pa kon ke kabuverdianus pode ten mas puder ke imigranti. Abo bu ta ten mas puder, ma bo ten ki larga MPD. Bu ten ki larga MPD pa bu ben pa ladu di imigranti. Pamodi bo gosi nu sta ta ben kria un statutu di imigranti ke li na Voz di Povu, djuntu ku partidus ki sta na opozison, un di kes ki é PSB, kes ten ki ben traze proposta pa nos, pa nu pode apoia-s. Pa nu sta ben trabadja pa legislativa, nton nu ten ki tene kel kanal, ki é dinheru, ki é pa koisa. Ah, bu fai di PICV, nu ta traze algen di UCID, nu ta traze algen di PICV, nu ta traze algen di PTS, nu ta traze Romeu, nu ta traze di PP, nu ta traze tudu, menus Ulis ki ka ta ben li pamodi tilivizon di Kabu Verdi é di Ulis, TVA é di Ulis. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Gentis, nhos risponde-m. Nhos risponde-m si N sta sertu ô N sta eradu. Nhos risponde-m. Gentis, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Tilivizon di Kabu Verdi di Ulisses, Rádiu di Kabu Verdi di Ulisses, Jornal di Kabu Verdi di Ulisses, tudu kumunikason susial di Kabu Verdi, jornalistas sta tudu boka kaladu. Nton tudu é di Ulisses. Anos go na nos kanal nu ta tra Ulisses di ladu, nu ta poi Ulisses la ka sabi pundi, nu ta fika nos ku kes algen ki sa ta meste apoiu. Pamodi Ulisses tene tudu puder na se mon. Nton, nos nu ten ki distrui Ulisses através di Voz di Povu. É li na Voz di Povu ki ta ben entra tudu. Nu ta traze Rui Semedo, nu ta traze Janira, nu ta konvida tudu algen pa ben pa live. pa ben Prizidenti di PP nu ta ben djunta povu imigranti, rabidanti, pexera, nu ta traze moku algen pa ben papia li na kel live li, dotor, mediku, profesor, nu ta ben moku. Pamodi Ulisses Correia Silva ki ta manda na tilivizon di Cabo Verde. Bu ta lenbra Rosária papiaba? Rosária papiaba es kore kel. Rosana papia tanbe es kore kel. Liga ou não? Li, Rosana sa trabalha gosi la otu bes, mas essa na kuza ma Rosana, Rosana dje, dje pirdi power la. Rosana só ku otu partidu ke ta ben ganha puder de sa na, pa el torna ser pilar. Pamodi ku governu di MPD, N ka sa ta oia Rosana ta ba kai na, na, na onda di MPD mas. Pamodi MPD é distrui menti di kabuverdianu. Nton kuzê ki ta kontise? Nhos obi li. I Abraon Visenti, N ta torna kontinua la si la. Abraon Visenti, kuzê ki el faze? Nhos obi kuzê ki el faze. Oi kuzê ki el papia. Mesmu ki seja pur un tenpu. Yeah. Bu intende? Agora, es pode fika pamodi bo dipôs. Klaru, ma normalmenti pesoas ta txiga ta fase, ta kumesa obi, ta fla si, Epa, es individu li ten kontiudu. Mi N sabe ma nha kontiudu é úniku, dja N sabe ma ten uns rapaz li ta imita-m. Dja bo odja? Ami tudu kel-li N sa studa el. Ael sa ta uza Facebook pa el mostra pamodi el é más intilijenti ki tudu algen. El é más dotoradu ki tudu algen. Ael é Deus. El é más bazófu ki tudu algen. El é más mudelu ki tudu algen. El é más pulítiku ki tudu pulítiku. El é líder más di ki tudu líder. Ael, ael é o pensador más di ki tudu pensador. El é un ideológico, mais que tudo ideológico, mais que psicólogo, tudo psicólogo de Cabo Verde, mais psiquiatra ou, psiqui, ou sociólogo, mais do que tudo, antropólogo. Ele, ele construi uma ideia na semente que através de Facebook e de comunicação social, que é ele está acima de tudo e todos. Mas ele que sabe que Alex e outros alguém que está na Facebook, caso do Olavo, caso do Adalberto, Kazu di Yuka, kazu di Bela Veiga, tudu nos ki sa trabadjaba, anos nu sa ta trabadjaba na lingua di povu. Nu staba djuntu ku koitadu. Pamodi na nha live, pamodi mi N ta faze live más txeu di ki tudu algen. Mi N ta faze live, ami é algen ki más ta faze live di Kabu Verdi. Nton mi na nha live, nha kontiúdu é un sô, nos téra é di nos povu, nos téra é pa nos povu. Alex é ka más intilijenti ki ningen, Alex é algen más koitadu ki ten. Alex é un imigranti sima tudu imigranti. Alex, txeu algen, nhos ta imajina kantu sentenas di algen ki da-m parabens, di kada un ki da-m parabens, N ta fla si, no para, é nos tudu. Pamodi parabens, ya, ideia pode parti di mi, ma mi sen bo N ka nada. Mo Francisco fla, ami sen nhos N ka nada. Nu ka nada. Pamodi nu ka tinha kanal, ka parse un podcast. pa traze es kanpanha li a sériu. Es da kosta a koitadu. Tudu podcast ki izisti di kabuverdianu da kosta a koitadu. Pamodi ami kantu N foka na praia, N abri ala na tudu kes otus konselhu. Kaba go, di manera ki no projeta Francisco, ele, nhos obi un koza muitu inpurtanti li. Djentis, kel-li é un análisi muitu profundu. Abo di manera ki nu projeta Francisco, tudu kes kandidatu di PSV projeta djuntu ku Francisco. Nhos tene noson kuzê ki N papia ku nhos? Di manera ki nu poi Francisco na kaminhu, tudu, tudu kandidatu di PSV odja Francisco komu un líder. Nton, Nu tra atenson di tudu kes atakis ki es pode sufreba. Fransisku foi un barku na mar ta rabenta pédra, ta rabenta mar, ta rabenta rótxa, ta rabenta tudu pa frenti pa kes otus kandidatus di Mai di Fogu, di Brava, di Santu Anton, di tudu ilha pa fika mar kalmu. Nton, é kel-li ki é trabadju ki nu faze. Nos tudu ki staba li na Voz di Povu, anos nu staba ku Fransisku ta briga ku mar. Agora, la fogo, mar sta kalmu, la mai, mai nen, tudu algen spanta, kalmu, la na, la na, i, i Porto Novo, kalmu, na tudu kes lugar kalmu, ningen ka ta obi notísia. Kuzê ki nu faze? Abo nu kubri, nu kubri menti ideolojia di Ulisses, porque kuzê? Nu lebal tudu pa un buraku. Abraão Vicente kóre, faze leviandadi, da ataki stérnu, faze kel-li, faze kel otu, kel-li, kel otu, Olavo, kel otu, kel otu, kel otu, kel otu, kel otu. Es es fika si ka. Anos nu staba la so ku Francisco. Anos nu poi Francisco pa frenti. Nu projeta Francisco. Kuzê ki es ta faze? Tudu kes otu ala fika abertu. Kantu na fin di kanpanha, ki kanpanha sa faltaba dos, três dia, kuatu dia, es ben da konta ki na kanpanha ki bu ta pode odja povu. Nhos odja, gentis, xa-m fala ku nhos, é kuza mutu inportanti ki nu faze. Abo nu faze un trabadju ki é ka trabadju di PAICV. PAICV faze se trabadju ki tinha ki faze, pa nos é ka partidu. Abo PAICV faze se trabadju, ki é trabadju di kaza. Ma trabadju di menti di algen é ka PAICV ki faze nau, é tudu nos ki faze. Kuzê ki nu faze? Nhos obi li. Nton, abo kuandu nu kumesa papia di kurupson, é alerta. Kuantu nu torna a, a, a Bom Vicente na un palhasu, é un strilho. Kuandu e kumesa ta diskuti na palku ku algen ki sta baxu di palku, é un strilho. Kuantu e txoma-m di kel levia, di, di duenti mental, é un strilho. Kuantu e ba entrevista e txoma Francisco di kuruptu, é kel-li. Kuandu e ba leva pa Mundo ta toma txabi, é un distúrbiu. Abo tudu kel-la é un stúdiu ki nu staba nel. Ai nhos ka, nhos ka da konta nau. Abo Francisco sta pa frenti. N flaba nhos, nhos ta lenbra un koisa na live? Si nhos ta lenbra, nhos fla-m. Kabu Verdi é ka praia. Praia é parti di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva, es kria un ideologia ki praia ki é Kabu Verdi. Nton, ami N dexa-s la. É praia ki é Kabu Verdi. Nton, nu da riba di praia. Kel otu tudu ta fika abandonadu. Nhos skoia tudu Santa dos Santa Catarina e perde. Eli, Abraon perde dos. Abraon é di Santa Catarina, Francisco é di Santa Catarina di Fogo. Nton, Abraon perde Santa Catarina di, di, di Santiago, Francisco ganha Santa Catarina di, di, di Fogo. Dos vitória di Francisco riba di Abraon Vicente, ka toma-l praia. I, i kuzê ki kontise? Amigo, N ben repara un koisa. Porque Deus fla-m, Francisco meste-u, Alex. Francisco meste-u pamodi o povu sta ku bo. Abo povu gosta di bo. Nton abo ka sta pagadu. Abo nen dinheru bu ka ta pidi. Bo mi N ka se pidi dinheru. Gentis, ami N ka ta konsigi bai frenti Francisco. Pa N fla Francisco, Francisco, ami N ta faze kanpanha pa bu paga-m pa keli, kela, keli, kela, keli, kela, keli. N ka ta kon, gentis, N ta fika ku vergonha pamodi kela é ka nha karáter. Ami N ka ten keli nau. Ami si Francisco, ó PSV, ó gentis kre ben da-m retribuison, muitu bon, N ta resebe ku trankuilidadi. Você ntende? N ta resebe ku trankuilidadi. Ma ami N ka, ami, ami N ka sabe, ami N ka sabe, ami N ka sabe lida ku kel mundu la pamodi Deus fla, no, abo é spesial. Abo Francisco mesteu. Ma abo é ka Francisco ki mesteu. PAICV mesteu. Cabo Verde mesteu. Povo koitadu mesteu. Agora xa mostra nhos kuzê ki N ben repara di ma dispôs di ki nu tra tudu kel foku di tudu Kabu Verdi, nu poi Ulisses Correia Silva y Abraão Vicente, purki tudu foku sta na Abraão Vicente, na leviandadi. Kuantu más leviandadi e faze, kuantu más povu, kuantu más dinheru e gasta, kuantu más filmi e faze, más kel-li kel-la, sa ta, la kel otu ladu sa ta, kau sa ta kuza, sa ta omenta. Nton, na kanpanha, Ulisses ben da konta, nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos mutu más, Ulisses ben da konta ki algen di mpd, na kada konselhu, fla-nu, Ulisses, Abo djentis kes otus kandidatu, prinsipalmenti PSV, tene un monti algen. Abo la go ki ba trago tudu ministru pa sai kada un pa un kantu. Abo la dja sta na fin, dja staba na metadi di kanpanha. Pa bo é na kanpanha ki bu ta pode odja leviandadis di povu, pa oja povu ta badja, pa oja kal tema xou, pa oja kal des ki ta. Pamo é kel-li ki po leviandadi na un sistema puzitivu, ka leviandadi di povu na leviandadi no. Na festa, na sabura, ta pagadu, ta dadu dinheru, é moku, é paródia, é ka ta deta noti. É kel vida, pamo abo, abo ka, abo kanpanha na Kabu Verdi, kel-li Rosário é ka papia. Pa mi N ta vive na Merka. Si bu, si bu ben poi nível di kanpanha entri Kabu Verdi i Merka, bu ten ki algen na Kabu Verdi sta tudu dodu. Abo ta poi, bu ta poi Trump pa oia kanpanha di Kabu Verdi, ta pensa, djentis la tene prublema, djentis la sta tudu duenti. Ku múzika na kar, ku uma atreladu. Ta anda rua interu ku rebulisu, ku tudu kuza, algen ta grita, algen ta kóre, mininu, katxor, géra, otu ku maxin, otu ku kel otu. Abo é sin ki é kanpanha na Kabu Verdi. I ti múzika Gil pidi direitu di autoria, di autoria, auditoria. Di kuzê ki ta kontese? Komu múzika é di Gil, na Mérka ka ten kel-la. Na Mérka pulítika ten tenpu ba poi múzika di algen pa fai legendadi. Na Mérka ten se kizer na kada kaza bu ta atxa un staka pa frenti, kel ki é Biden, kel ki é kel otu, kel ki é kel otu, kel ki é kel otu, na skola, bu ta atxa na tudu lugar, tudu algen ta poi frenti se kaza. Ago bu ta obi go prugrama pa bu odja ki prujetu ki es ten. Na Kabu Verdi, kanpanha é un semana di festival. É verdadi ou é mintira, djentis? Ami tudu kel-li N nota. Ami tudu kel-li N repara. Nton, kuzê ki ta kontise? Kantu es ben odja ki PAICV sta fórti, pamodi rebulisu, é fésta, é kel bruku-bruku, nton abo Ulisses ka sabia si PAICV sta asi nau, pamodi el nu tinha el na praia. Abo nu tinha Ulisses pa silera praia. É ka silera praia? Ok, nu ta silera praia. PAICV sa ta silera Kabu Verdi. El ka sa da konta. Abo ki dia N fla kili na nha na un na un reel ki N faze. Abo ta sta na un konboiu. Bu ta sta dentru di un konboiu. Konboiu ten, por izenplu, 200 metru ô 500 metru ô 1000 metru. Konboiu sta na 270 kilómetru a óra. Abo dentru di konboiu la fin, bu sta ta kóre dentru di konboiu. Abo ô konboiu, kal di nhos ki ta txiga stason primeru? Ami é kela ki N odja. Abo ta silera praia, PICV sa silera, sa silera Kabu Verdi. Abo evidenti ki abo pode txiga un distinu bu sta dentu konboiu, konboiu ki ta leba, é ka bo ki ta leba konboiu. Abron, es é tão estúpido. Nhos diskulpa-m spreson. Es é tão estúpido. Mpd é partidu más ignoranti ki N oia na nha vida. E ten, dispôs di dôs mandatu, es ka prende nada. Es ka konxe povu, pamodi es sa maltratá povu. Ami go N intende ki N fla si, uau, para li. Abo ki ta sustenta povu, povu é formadu pa família. Ki ta sustenta povu é imigranti. Pamodi djentis di MPD fla Alex abo ka ta vota. Ya, ok, N ka ta vota. Abora ki es fla-nu nu ka ta vota, signifika ki nos é ka nada, ka sin? Ma mi N persebe ki nu ka ta vota diretu, ma nu ta vota indiretu. Nu ten más oportunidadi. Nton, pur isu ki kel kanal di Voz di Povu inugura kel pájina li ku Francisco. Ami N inugura pájina ku Francisco, mi ki paga tudu nha dinheru, mi ki faze tudu kuza pa ten es dizenhu. Nton, N traze Francisco pa pájina. Primeru show di Francisco, nu tirmina live ku 6 mil algen, tudu mundu ta spludi Francisco. Abo dja Ulisses, ki é bon, ba txoma-m di dodu, pamodi el ben pa nha kanal. Primeru live na StreamYard foi ku di Voz di Povo foi ku Francisco Carvalho. Foi un bomba. Por enquanto, kel live ka se kantu mil algen ki sa. Por enquanto ka es es ba TVA, es es txiga ke 2000 algen ta odja live, ami N staba na 6000, 6500 acho eu, ou 6400, ka se lembra muito bem, ki live termina. Kantu, N fla Francisco na live, kantu, kantu live termina, moi ta fika na estúdio. N fla Francisco, Bu sabe, Francisco ta fla papi. Si Francisco odja kel-li, el ta fla, Mo Alex, mo Alex, Alex, mo kel-li, é un monti trabadju ki N faze sin. Xa-m fla nhos, N fla Francisco, bu sabe kantu algen ki sta na live? Francisco fla si, 1500. E 1500 ou 2000? N fla Francisco, no, é 6300, era 6300, el lembra klaru, é sin ki fla. N fla Francisco, é 6300 algen ki ka di odja kel live gosi li ki sa ta oiaba bo. El fla, uau! un live. Por enquanto ki na nos live staba ta parse li di riba 500 algen ta sisti, 400 e tal algen, 500 algen, 400 la la ta asi ta bai si, na di ses staba 200 e tal algen. Nton tudu kel-li faze inpaktu ki a Bom Vicente dja kumesa ta diskonsentra, ke ben insulta-m. Ago kuze ki ta kontise? Ami N tive, N persebe un kuza, ki si Abon Visenti ganhaba, monti algen ki ta trabadja na kanbra ta baba pa mizéria, ta koredu kel di trabadju. Gentis, nu para li nen pensa li. Abo, N ten serteza kes algen ki ta trabadja na Kanbra di Praia ka ten dia Francisco Córegas. Nhos sa ta imajina kuzê ki kontise? Nhos se trabadju ki nu faze. Agora N sa ta ben mostra ku nhos rezultadu prátiku. Nhos sabe ki kantu koitadu ki sa ta ki staba kurason ta bate ki si perde era fronta na se kaza. Gentis, nhos para li, nhos pensa, nhos sta ta odja. Kes algen ki ta trabadja na bonberu, kes algen ki ta trabadja na baridera di rua, kes algen ki ta trabadja informal na kanbra, informal ker dizer ki é ka di kuadru, ki é pa kontratu. Gentis, nhos sa ta imajinaba disgrasia ki sa ta ba tinha, nhos sa ta imajina disgrasia ki sa ta ba tinha. Na praia, nhos tene noson? Nhos sabe kantu mai di família ki ta ba pasá fómi? Abo Beta ta binha pa vereador. Tudu kes Zé Angolano, tudu kel ekipa di Oscar interu ta entraba na kanbra. Abo tudu kes txon ki koitadu sta nel, kel ki tene papel dentu, bu pode skese, pamodi abo txon dja bu ka ta tinha mas. Nen bu papel ka ta djobedu mas. Pamodi nen sta. Nhos sabe ki na stadu koku es ta torna baba ku paranoia di es ba daba un aval di guvernu ka se kantu milhon pa stadu koku ba torna konpodu ki ka ta tirminaba. Gentis, abo trabadju ki nu faze, salvason ki nu faze, nhos se kantu jardin i kriansas, kantu algen, kantu, pamodi Francisco ten parseria ku várius jardin, el ten parseria ku várius instituison. Nhos ta imajinaba ki prubléma ki, purki tudu instituison ki tinha parseria ku Francisco na ekipa di Abraão Vicente é odjada komu un inimigu di guvérnu. Nhos tene noson di kel-li? Gentis, nhos tene noson di kel prubléma li? Kel-li nhos ka ta odja, pamodi kel-li ta fladu benson spiritual. Kuzê ki é benson spiritual? Benson spiritual é kel ki bu ka ta odja ku bu odju, pamodi óra ki kontise ku ta fla si, Uau! Má komu el ka ta kontise, pamodi bu trabadja antis di el kontise. Gentis, es ba, es foi pa bota txabi. Abo pa bota txabi, kes funsionáriu, kel minina ki faze live, kel minina di kamba ki faze live, ki pidi pa Abraão Vicente pa ba pidi diskulpa, el dje, gentis, nen se di kuadru, Ulisses ta traba, ma sta traba el di, es ta tra el di kamba, es ta poba el nen ka se na undi ki es ta poba, es ta poba el la pa ba ratxa lenha. Abo, abo nu salva vereador ki tene un vida midjor. Pamodi kes vereador é pa torna baba dju baba pa tras pa ses trabadju. Bu se kantu dinheru ku Francisco ki es fika ta ganha? Nhos sabe na kaza di kes vereadores, kes presidenti di kes di vereadores i djentis di kambra, di asembleia, tudu es. Nhos sabe familia ki nu tadja pa ka pasa difikuldadi. Nhos sabe kes kaza ki Francisco poi kuartu banhu i kel ki sta na lista pa ba podu ka ta podu? Kes kaza ki sta na projetu pa ba podu agua ka ta podu? Kes rua ki kumesa alkatuadu ka ta terminadu? Kes algen ki ta trabadja na konstruson ki sta ta trabadjadu ta paradu obra ka ten trabadju pa es? Nhos ka ten dimenson. Nhos sabe modi ki Sukupira ta ba fikaba rabidanti? Kes algen ki ta bende diskubir, kes rabidan ta bende na rua. Era pou pos moku pa dixi di praia. Gentis, nhos sabe ma di, gentis, nhos ka, el, kel-li ta fladu benson spiritual, pamodi nhos ka ta odja-l, pamodi nhos, e ka kontise, pamodi nu tadja es disgrasia. Es úniku ómi na Kabu Verdi ki sta kapasitadu pa muda vida di koitadus di Praia é Francisco Carvalho. Agora, na Mai dja nu tene un not ki era li i ki sa ta ba i toma, i toma kamba, ki é nhu not. Ami é nhu not ki N ta fla-l. Abo dja nhu not, e ka sa ba kore ku algen di MPD. N ten serteza absolutu, vereador ta muda, evidenti, mas e ka sa ta ba tra un algen pamodi é di MPD, é kondutor, e sa kore ku el. Kel-la e ka ta faze-l pa nada di mundu, pa nhu not ka ta faze kel-la. E ka, e ka, nhu not sabe pamodi un kondutor. Nhos obi, muitu inpurtanti, kel-li N ta fla pa tudu ke, xa N da un avizu pa tudu kes algen ki ganha Kamara di PAICV, dizimola, dizimola, ka nhos dexa nhos bai pa un kaminhu di nhos ba kóre ku kenha ki é di mpd ki sta ta trabadja na Kamara, ka nhos faze kel-la. N ta pidi nhos dizimola kel-li, pamodi kel-la nhos ta traze mas un otu maldison pa nhos, pamodi nhos ta torna bai na mésmu linha ku mpd bai. Abo un kondutor di kar, el e ka ten komu poi poi konselhu na pobreza. Un baredera di rua, el e ka podi poi kumunidadi na pobreza. Un algen ki ta trabadja na mekaniku o un algen ki ta trabadja na bonberu, el e ka podi poi kel kumunidadi na pobreza. El ka ten puder. Ka nhos ba mexi ku koitadu. Anos nu trabadja pa nu salva koitadu. Koitadu é di mpd ku paicv, povu di Kabu Verdi. Gentis, N sta sertu o N sta eradu? Kel mensajen li é un mensajen enkurajador pa koitadus di Kabu Verdi. Gentis, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. Nhos fla-m, gentis, si N sta sertu o N sta eradu. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Nu ka kre odja nen na ninhun kanbra na Santa Katarina di Fogu kel prizidenti pa bu ka ba poi pamodi un algen é di mpd pa pol na rua pa la mori no koitadu nau ka fazi kela dizimola ka fazi kela ka nhos fazi kela pamodi nos nu ka luta pa nu da pobreza pamodi é di PICV é di mpd kuze ki PICV debe fazi li sini é por isso ki n fla mi Deus tenen li pa ilumina kabu verdianu pa ilumina kurason N ta torna ben faze es live várias vezes. N ta papia nes asuntu li. Nu konkista kes algen ki é di mpd ki sta trabadja pa bira PICV. Vitória di PAICV na legislativa é gósi li ku kes algen ki ta trabadja na Kâmara ke baredera di rua, kes algen ki ta sta ta linpeza, kes algen ki ta sta na na mekaniku, kes algen ki ta sta na panha lixu, kes algen ki tudu es das o mesmu kondisons o melhor kondisons. É ka so Kabu Verdi para todos, ya exa. Nton ami é keli ki N sa ta ben luta pa el. Ka nu ben kore ku koitadu pa ba pasa fomi pa na mpd nau, anu nu ka kre keli. Anu nu ka kre ideologia di Ulisses Correia Silva. Nu ka kre ideologia di Ulisses Correia Silva na kes kanbra ki PICV ganha mpd. Ki toma. Bom, Francisco é kel o mesmu, é mas trabadju ki ta ben poi algen trabadja. Francisco ka sa kore ku ningen pa ba. Francisco ele, ele staba la. Tudu kes kanbra ki é di PICV, ki era di PICV, ki PICV kontinua ta ganha, ka ta ten nun diferensa. É so pa kontinua ta trabadja. Agora, kes kanbra ki era di mpd, É pa ba konstrui manera di trabadja pamodi bu ten ki limpa korupson la di dentu. Kambras di mpd é tudu koruptu. Djentis, nsa sertu klaru? Ami kel-li N ta papia ku boka. Falu isu klaru, di boka aberta. Kambra di mpd é un kambra di koruptus. Pa mi N ta papia ku konvikson. Nton kuzê ki N ta fla nhos? Ki kel kanbras di mpd ki sta, ki ia perde ki digu, algen di PICV ora ki toma-l, ilimina korupson la di dentu. Ago kes algen di mpd, nhos konkista-s. Mo ku ta konkista un katxor, un pitbull? P'sê mo ku ta konkista un pitbull? Da-l un padas di karni. Manhan bu torna traze-l mas un padas di karni. Ora ki ta tropeta bira di bo. Si kre katxor ma makriadu di zona ma si bu sa dal kumida bu ta bu ta nton é la ki prizidentis di kanbra ten ki ten un vizon du futuru. Un vizon du futuru. Kual é vizon du futuru? Francisco kria kes kel jardin o kresh ki é pa mininus ki é fidju di rabidantis la na ladu pertu La na fazenda, na kel prédiu ki éra di Kaixa Ekonómika, ki Kaixa Ekonómika staba, ki é ladu di Sukupira, ki rabidantis dja ta poi ses fidju ta pode ba bende. Kaba na fin di trabadju di dia, es ta torna panha ses fidju es ta leba kaza. Ki é un krexe, é un jardin, ki es ta paga ku un kontributu poku. É kel-li ki kanbra. Bu kre konkista? Mi N sa ta da un. Gentis, ami N sa ta poi lánpida na menti di prizidentis di ki ganha. Bu kre poi un algen. Vota na bo, kuida di se fidju. Midjoral kondison di se fidju. Jardin. Mo rali, rali, nhu nota, N ta ben txoma-l. N ta atxa pamodi tudu kes algen ki ta trabadja na kalsetamentu, na koizas na rua, es debe ten un kanbra, debe ten un jardin ki na undi ki kes fidju di koitadu ta pode bai sen paga. Abo tudu kes algen ki éra di NPD ta bai na bo pamodi ses fidju sa ta kume, sa ta ten lugar di sta, tudu ku fasilidadi. Abo dje lejislativa PICV ta toma interu. É pur isu ki N sa ta fla, mi N tene stratéjia. pa N trabadja ku imigrason. N tene ekipa pa N trabadja ku imigrason. No, i obi un koisa li. Kel koisa di Amadeu, Amadeu ta libertadu so ku PAICV na puder. Kel é un di kes ki nu ta ben pidi. Modi ki ta fazedu kon ki Amadeu sai di kadia tanbê? Pamodi nu tene monti bandidu ki sta fora kadia ti ta kore, otu ta konkore pa Kamara Munisipal. Monti bandidu koruptu, ladron sen manha. Amadeu, koitadu di Amadeu. Ok, kel é un di kes ki nu ta ben iziji pa prósimu guvernu poi modi ki ta trabadja pa fasilita pa Amadeu sai tanbê, pamodi el é un prezu pulítiku. Nu ka pode ten un ditadura dentru di Kabu Verdi pamodi Ulisses Correia Silva foi maior disgrasiadu di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva nunka nu odja un pulítiku más mal informadu di ki Ulisses Correia Silva. É ka só Amadeu ki ba kadia nau. É poi tudu povu di Kabu Verdi na kadia mental. Abo ó ku poi Amadeu na kadia, bu poi líder na kadia, abo povu tudu ta ba kadia. Abo ta fika na bu kaza, ma bu sta na kadia. Ulisses poi jornalista na kadia, pamodi jornalista ka podi papia. Ulisses poi profesor na kadia, profesor ka podi manifesta. Ulisses poi polísia na kadia, polísia. Ulisses poi polísia na kadia, polísia ka podi manifesta. Só, só manifesta okorre ku el di polísia. Ulisses, olha, gente, xa-m fla nhos un kuza li. Espera, mas Deus é. Ulisses, Ulisses foi pior desgraça que cabo-verdianos skodje em todos os tempos. É por isso que nu sta li na voz di povo ta kombate es li. Ma como kampanha termina onti, ontonti, trisontonti, e PAICV dja torna Cabo Verde tudo amarelo, Agora N sa ta fla PAICV, kel é un dizafiu ki N sa ta leba PAICV. Es fla ki nha kanal é kanal di PAICV, ma mi ka inporta-m ku kuzê ki algen sa ta papia. Es kanal li é kanal di povu. Si PAICV é un partidu di povu, nton é di povu, é di PAICV. Si u CID é un kanal, é un partidu di povu, u CID tanben é ben-vindu li. Pamodi nu kre u CID ta aumenta diputadu na parlamentu. Tanben, si PP é partidu di povu, nu kre oja PP ku diputadu dentu di parlamentu. Nton, es kanal li, nu ten ki ben trabadja nel en todus os sentidu, purki mpd é ka bon. É ka saudável, é ka ten nada di da Kabu Verdi se ka disgrasa. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, N ta fla kada un di nhos, nhos obi, para N djobe un kuza di djentis. Pur isu N ta fla kada un di nhos, N sa ta spera nhos kontributu pa es kanal li ser midjor. É un trabadju txeu ki nu ten di faze, purki nu tene más algen ki ta ben entra nes kanal. Nu tene más algen ki ta ben papia, ki ta ben partisipa. Nu tene ki tene melhores ekipamentu. Nu ten ki tene melhores kondisons purki nu sa ta prisiza di tilifoni. Xa-m fla nhos un kuzinha. Ken ki ten tilifoni na kaza ki bu ka sa ta uza, pô na Mérka nu ten txeu tilifoni. Manda-m, N ta manda algen. Si algen na Kabu Verdi fla, Alex, ami si bu manda-m un tilifoni, pô nha tilifoni ka ta faze fotu, ka ta faze kuza, N ta pode faze txeu filmajen. Pur izénplu, el ta ba ospital. Ku kel tilifoni e ta fazi filmajen e ta mandan ta fazi live sobri ospital di Praia. Asi nu ka ta diskuti. Tanben e ta ba la aeroportu e ta fla si oji N kre pa filma la aeroportu kantu avion ki sta na pista. E ta filma di un banda pa kel otu e ta sai fora ka la dentu aeroportu no e ta bai na ladu di aeroportu e ta filma e ta mostranu kantu avion ki nu tene na pista. Nu ta pode odja. I tanbe nu ta pidi tanbe bai la na bai na alfândega bu a odja modi ki bidon ta tradu. E ta filma e ta pode traze-nu. Pamodi kuzê? Tudu é kustu. Na Kabu Verdi ka ten trabadju, na Kabu Verdi ka ten kabuverdianu pa trabadja pa vuluntariadu, pamodi na Kabu Verdi vuluntariadu é un mau palavra. Es ta atxa ma bo é un bandidu, ka ten nada faze. É ka kel-li nau. Trabadja vuluntariadu é algen ki ta trabadja ku amor. Sima mi N faze kanpanha, ami N ser vuluntáriu. N disidi di mi pa mi, pamodi N sta faze kanpanha, ka ten nha mai, ka ten nha pai, ka ten nha irmon, ka ten ningen, N ka pagadu nen un sentavu, ma N faze-l ku tudu amor, tudu dia, ali N xintadu li más otu bes, ta pensa prujétu pa futuru. Nton, kuzê ki N krê fla nhos un kuza, na Kabu Verdi, tudu algen ki bu pidi pa trabadja ku bo, e ten ki kobra-u. E ta fla, Ó, N ka tene mega, bu ten ki manda dinheru pa mega. Ó, N ka tene tilifoni en kondisons, nha tilifoni, bu ten ki manda-l tilifoni. Ó, N ta prisiza toma un kafé ô un almusa, bu ta manda-l ba faze un kuza. Nhos sabe ki modi ki algen ta sta na Kabu Verdi, ka sin? Bu ta fla algen sin, i ba faze un filmajen la na kais. El ta fla, no, mi N ta meste dinheru pa N paga taksi, N ta prisiza kume. E, na kais di peska. Ami, nhos odja un sentidu. Dja N kustuma paga algen, artista, 5 kontu na un ristoranti ki é na Kaza Branka, na undi ki é di, mo ki mos txoma, kel donu di Kaza Branka, mo ki txoma me? Lomba. N fla Lomba, ki é ka só un algen no, N sa ta fla artista famadu. N fla sin, Lomba, e sa ta faze live la. Nton, komu bo bu ten bon internet, N kre pa-l pa-l almusa la. Se kre toma se XP, bu pode da kuza, bu ta fla-m konta é kantu, kaba N ta manda-u. El faze-m un gastu di 5 kontu pa-l faze-m un live, 50 dóla. Pamodi ten un ki manda bai ku ses ku ses irmon, ku ses ses irmanzinha, ku se irmon, pa es bai, pa es pode kume, es ten ki toma sumu, es pidi ses kumida, kaba pa el faze un live ku mi di un óra, 4 kontu i tal. E, N ten ki manda dinheru, pamodi N kre. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos li? Nos, nos nu ten, pamodi na Kabu Verdi, nada é ka di grasa. Nhos obi kuzê ki sta fla nhos, un kuza muitu a sériu. Na Kabu Verdi nada é ka di grasa. Ti un kopu di agu gosi li na Kabu Verdi ta kobradu. Bu ta atxa algen ta bende agu na rua, ta vive di bende di agu. Bu ta odja? Nton situason é breu. Kabu Verdi ka tene kondisons. Tudu kuza ku pidi algen pa faze, bu ta fla si algen si, el sa manda un bidon pa esu ta tran el. El ta fla si, kantu ta pagan pa N ba faze kel sirvisu li? Manda, nhos obi un kuza, para li gente, antes di kuza bai. Para li, baba já. Nhos obi li gente. Un manda, un manda, para, xa-m pô li di kel otu ladu li pa N si sa ta da. Pamodi ki kel-li ka sa ta da? N ka sa ntende go. N ka sa ntende pamodi ki ka sa ta da. Ma na kel-li ta da. Un manda, un manda, nhos imajina, un manda un Nhos oia, nen kuza di pega tilifoni N ka tene, nen di karega. Nhos oia, N tene tilifoni na mon. É sin ki nhos kre pa kanal fika? Gentis, Oeste Araújo, i txoma-m manhan pa manhan pa nu fala, manhan pa nu fala pa, pa da kontributu. Natalina Cardoso, pa bu da bu kontributu nes pájina li. Michel Andrade, tudu nhos, N debe manda, N debe txoma, N debe manda nhos tudu mensajen. José Rodrigues, tudu Maria Barba Pina e, e Elsa Ribeiro, tudo nhos, tudo nhos, Amadeu, Boston, Free Amadeu, Elsa Ribeiro, Elsa Ribeiro, manda um cash app pa mim de 5 dólar pa suporta canal. Eu com o telefone na mão pa manca tem coisa. Aquele foto ali de trás é o Wise que ofereceu. Wise, nós Wise, que oferecem Alex e Amílcar Cabral. Então, eu só tô hoje, não tem que mesmo fazer esse canal de hoje. Toch, ó, Toch Alves, Toch Alves. A bobo só tô em canal Viva a Nhunote. Então, já pô, Nhunote eu sabia quem é. Então, quer dizer que não quer facar um de nós, gente, não quer facar um de nós, uma coisa muito importante. Não quer facar um de nós, uma coisa muito importante. Esse canal ali é um canal que você também revoluciona kabuverdianu, ki sa ben revolusiona Kabu Verdi. I é un kanal ki sa ta ben traze transformason i poi lánpida, sima N ta fla, na menti di kabuverdianu. Purki nu sa ta ben luta di manera ki koitadu ta ten melhores kondisons. Ano nu ka sa ta, ami N ka ta ben pidi dinheru pa, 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 pa konpo ninhun skola na Kabu Verdi. Mi ka kel-li ki N kre. Nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos li. Ami é kontra imigranti ta ba faze trabadju di guvernu. Mo kazu di Zé Luís. Nu ta djuda pamo ta, nos é koitadu, ka sin? Ami é kontra oh, Elsa Ribeiro, N sa spera. Ala nha cash app li sin li, bu ten cash app, bu sta na Merka, di Boston. Nhos obi li. E inpurtanti. E anos nu kre pa povu produzi. Gentis, live ki N tene duranti es un anu i tal ti dia, ti 2026, ki é legislativa, É un monti trabadju ki nu ten pa nu faze pa kon ki nu sta tudu na un só orien, na un só ideolojia. Purki sima nu sta nu ka pode fika, nu ka pode fika sima nu sta bo ta da-nu txabi pamodi nu ka pode fika sima nu sta. Ko fika ku txabi, da-nu txabi. Pamodi sima nu sta nu ka pode fika. Nu ten ki ben iziji kel avion pa Kabu Verdi. Nu kre pa ten ospital di ponta na Kabu Verdi. Nu ka kre pa no nu sa manda dinheru pa Zé Luís, pa Zé Luís ba tra algen pa di Kabu Verdi pa ba pa Senegal. Ajudar é trabalho de todos. Michel, Michel Tavares, nton cash app sta li, da bu kontributu. N sa spera kontributu di nhos, gentis. N sa spera kontributu di nhos. Dja N sa xinta nhos é kantu ora sta li? Dja se tenpu ki N ten li? E, tudu dia, e, gentis, e dimas tanbe. Nhos obi li, kuzê ki N kre fla nhos? Anos nu kre ten ospital pa nu ka ivokua ninhun duenti. Kel-li é kuza inportanti. Anos nu ka krê sô pa xinês ten lója, nau. Nu krê pa imigranti di Mérka, di Fransa, di Olanda, di Inglatéra pa ten lója na Kabu Verdi, pa ten ristoranti na Kabu Verdi, pa ten otel i penson na Kabu Verdi, pa dinheru fika déntu di Kabu Verdi. Anos nu krê pa imigranti ten barku, pa imigranti ten bóti, pa imigranti ten fábrika di pexi, pa imigranti ten tudu. Pa imigranti ka signifika di undi abo é. Abo é imigranti, abo é kabuverdianu, bu ten direitu pa ten un statutu di imigranti dizenvolve Kabu Verdi. Kel-li é primeru di tudu. Dipôs, transpórti. Nu ten ki ten nos avion pa Kabu Verdi. Nu ten ki ten avion di Mérka pa Kabu Verdi. Pamodi? Nu ten un lisénsa ki ta fladu lisénsa é tops, ki é un viajen, voo transatlántiku, é tops. Nhos sa ta obi? É transatlántiku. Nton, kuzê ki ta faze? É 5 país na Áfrika ki ten el. Etiópia, Zinbabue, South Áfrika, Marocos e Cabo Verde. Agora, modi ki é nos? Áfrika ten, N ka, N ka sabe kantu país ki Áfrika ten, porque às vezes es sa ta kebra, es sa ta ten revoluson entre es, sa konplikadu. Sima Sudon, na Sudon Norte, Sudon Sul é un problema. Ma N ka sabe kantu país ki Áfrika ten. Áfrika ten más di 50 país. Xa-m foi asi, ka? Áfrika ten más di 50 país. Agora, na kel 50 país ki Áfrika ten, 5 país ki ten lisensa di voa pa Mérka. I anos nu ten kel lisensa pa voa pa, pa Mérka. Ami N ka sabe kantu país ki Áfrika ten. N ta dexa li klaru. I esa, nton, da bu kontributu, da bu kontributu, nha amigu. Ok? Kenha ki sabe kantu país, N ta, kanta ben konta-l. N ta pergunta, no, ka ben si kuza. Gentis, mi N skese, N sta lonji, N sta dentu di live. Xa-m pergunta kantu país ki Áfrika ten. Ok? Nhos para. Where is Google? N tene Google ria ou ria? Para. N tene Google ria. Nhos para li, gentis. N tene instaladu. How many country? And then search how many country is in Africa. Ah, nka tene sina sinadu di para n odja. Nka tene sini para li. Let us see if I can do in voice. Allowed microphone. Listen. Okay, thank you. Okay, wait, I'm going again. How many country is in Africa? Áfrika ten 54 país. Nhos sa ta odja? 54 país ki Áfrika ten. N foi más di ki 50, ma N ten un ideia más o ménus. Na 54 país ki Áfrika ten, thank you Elboy, Elboy Cabral, pamodi N pergunta na Google, Google da-m gósi, Google ta da-u tudu informason, sa ntende? Nton, kuzê ki ta kontise? Na 54 país, 5 país na Áfrika ki ten lisénsa di vua pa Stadus Unidus di Amérika. Ulisses Correia é un disgrasa. E ten lisénsa di vua pa Mérka, nunka ten avion di vua pa Mérka. E ten aeroportu internasional, aeroportu sen avion. Gentis, kel-li é maior loucura do mundo. Nhos obi. Não, é 54 país. E kuzê responde? Nhos responde. Sim, é 54. Já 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 djobe na kuza. Nhos oi, gente. Já mostra nhos. Pamodi, N skese, N sa na live, N skese di pergunta. Bom, pode pergunta di sim. Nhos oi lá. 54, 54 país ki África tem. Ok? Nhos ouve dizer que não sabe nhos, gente. Gente, nhos ouve. Nhos ouve dizer que não sabe nhos. Ulisses Correia Silva é o maior louco que existe. A África tem 57, 54 países. 5 país di Áfrika ki ten lisénsa pa Mérka. Kabu Verdi é un di kes, é un di kes país ki na kel 5 Kabu Verdi é un skodjidu. Pamodi nu ten Kabu Verdi, Zimbabue, South Africa, Etiópia y Marocos. Kes i ki ta voa pa Mérka. Gósi nu ten sô 4. Agora nu fika ku lisénsa na gaveta. Agora nu ten aeroportu, 4 aeroportu internasional sen avion. Sen nos avion. Nu ka ten avion. Nu ka ten avion. Nu ten 737, 4 aeroportu internasional. Ulisses é doidu. Pur isu ki N ta fla nhos es trabadju li é sériu. Nos imigranti nu ten ki ben kaba ku es inpériu di korupson ki nu tene ki é guvernu di mpd. Pamodi é diklaradu. Ami é diklaradu. Ka nhos fla-m pamodi mos fla-m, Alex, ma bo ka ten medu. É ka di N ka ten medu, N ten konvikson. Kuandu bu ten konvikson, kuandu bu sabe kuzê ki bu krê, Bu ka ten medu di kuzê ki bu krê. Konhisimentu é un arma prigozu purka óra ku ten konhisimentu, bu sabe na undi bu ta bai. Algun dia bu ta sai pa bu ba pa bu kaza, algen ta mostra-u otu kaminhu pa bu bai kaminhu eradu, kuzê ku ta fla-l? Ta fla, Nau, abo ka sta bon di kabésa kuzê mau? Abo krê pa mostra-m undi ki é pa bai nha kaza? Nha kaza é kel-la. Pamodi bu ten konvikson pamodi kel-li bu ka, bu ten serteza riba di serteza, ma serteza, ma serteza. Ka ten ningen ki ta tra-u di konfundi-u bu kaza ku otu kaza. Só si u sta moku ô sta drogadu. Agora, abo sóbriu, ka ten ningen ki ta konfundi bu fidju pa algen fla, bo kel-li ka bu fidju, kel otu la ki é bu fidju. Pamodi bu ten konvikson, bu sabe, bu ten serteza. Nton é sin, é pur isu ki N ka ten medu. Ulisses Correia Silva é o pior dos piores ki pode ben izisti. El go izisti na Cabo Verde. Disgrasia di Cabo Verde. É por isso ki N ta fla Ulisses. É ka só Abrão ki sa ta bai não. Pamodi ten otu live manhan ki é Abrão Vicente destrui MPD. Kel-li é otu live ki N tene. N ta ben mostra modi nhos ki Abrão Vicente rabenta ku Ulisses. Abrão Vicente poi Cabo Verde amarelinha. Ma N ta ben splika nhos mo ki kel-li kontise. Pamodi kulpa di paicv toma Cabo Verde interu é Abrão Vicente, é ka Ulisses. E bota, e toma txabi. Ele foi só leviandade, toma txabi, ka? Txabi di kuzê? Abo ka ten txabi nen di bu kaza, bu ta poi txabi. Abo kada ora sta nun lugar. Txin, Odair, e txoman di dodu. Ami N sa li un bes bai. Purke objetivu é transforma Kabu Verdi pa nu ka kai na kel eru, pa nunka mas nu ten un kandidatu doidu, maluku, levianu, difamador, mintirozu, sen palavra, sen karáter, ka ten konhisimentu, ka ten sabedoria, pa nunka más Kabu Verdi ten un levianu komu prizidenti di kanbra ô pulítiku. Kel-li nu ka kre más. Abo Vicente bu ka dexa-nu ku sodadi. Abo é pa-u bai, abo é pa-u a TikTok. Má na TikTok dja-u perde. Xa-m dexa kel-li un kuzinha, un kuza pa Abraão Vicente. Abraão Vicente na TikTok dja bu dexa txeu algen ka sa sigi-u. Pabia bu ka ten palavra, bu ka ten karáter. Abo, abo dja bu perde. Pamodi abo dja so, abo ka ten kontiúdu, bu ka ten létra. Pamodi, bu sabe modi, so bu papia algen ta fla si, kel, kel é kel gaju ki sta na kanpanha, abo dja bu perde. Gentis, N sa ta spera ki live foi trankuilu i es kanal sa ta ben midjora, N sa ben kria midjors kondisons i N tene algen ki é pa N paga pa ba faze un un mesmu na YouTube prufisional pa nu odja si nu ta konsigi ten más aderensia di algen. Tudu nhos, tudu algen di PICV ten ki aderi a YouTube Voz di Povu ki é muitu inpurtanti. YouTube Voz di Povu é muitu inpurtanti pamodi la ta fika tudu gravadu i guardadu. Óra ku kre ba odja, so txiga bu bai la, bu ta txiga bu ta odja diretu. Bu ta poi so titulu di live, bu ta odja diretu. I kel-la é un grandi power pamodi nha live é ka live di disparati. Kandu Abraon kumesa ta faze tudu kes blu, N ka tirmina kel parti. Kantu e, nhos obi kuzê ki e papia. Ma, ma, no, ma, e ten uns rapaz ki sa ta tenta imita-m. Ta, no, no, e bifi, ma, e sabe, tudu algen sabe. A kiston kal ki é nha diferensa ku kes rapaz ki sta ben ta faze uns kuzas más bunitu, más clean, ta imita-m, é ki mi N ten un perkursu di vida ki ta kredibiliza kel ki N ta fla através di nha perkursu. Un kuza é bu kopia, bu ben bu fla, odja, 3 dikas pa bu ten susesu na vida, má dipôs bu ta vive na merda. Diskulpa-m palavra. É ke, no, sa vontadi, pamodi N kre txiga na kel. Gente, ami oji, ami oji N ri ti N ka pode. N ri monti kusa. No, para, N ka poi nhos kel-li. Xa N poi nhos kel-li, pois N ka se si nhos odja tudu kel-li. Kel-li é minha pájina ki N kria oji. Oji dja N ri. N konduzi, N ben kaza ta ri. Nhos oi kiri. Nhos oi kiri, gentis. Nhos oi kiri. Nhos obi kiri, kiri é dodu. Nhos obi. Mos ba konkista. Nhos obi. Pagan txabi. Gentis. Mos ba konkista pikena. Pikena fal si, Na mo, abo kre pma boi, abo e pobre pamodi? El fal si, No. N ka meste-u no, mos. Mos fla si, Para N txal. Kel otu gaju pidi buleia. E pidi buleia, mos ka da-l buleia, e fla si, Para N txal. Gosi li, kontu nobu, tudu kuza ku fladu nau, bu ta fla, Para N txal. Gente, kel é maior kontinua ku ten pa da ntxabi. Agora go, mi nka ta ntende, algen ku dos mon sapadu go, mo ki ta pidiu pa da un txabi? Mos ku dos mon sapadu e pidi txabi. Nha gente, mas ultimu bomba ki nsa manda é kel-li go, nhos ri pa nhos mori. Nu kre sabe é ki MC ki ta ben faze múzika pa Txabi. Ô nha mãe, ô nha mãe, MC pa faze múzika pa Txabi. Kel-li, kel-li última, no para. Nhos obi kel otu li go. No para, ka kel-li, kel. Nhos obi kel-li. Nhos é pris... Dja ten kuazi un anu ka bende un kalseta Sabendo ki na mai nu sa ta kalseta tudu santu dia Agora N kre pergunta nhos, kuzê ki sta pasa? Kel-li, kel-li é kontu nobu. Kuzê ki sa ta pasa na mai? Nhos responde-m kuzê ki sa ta pasa Sa bendedu ka Nhos obi Sa kalsetadu tudu dia ma kalseta ka sa bendedu Nhos fla-m kuzê ki sa ta pasa Dja nhos obi kel-li go Kel-li é bonba Kel-li N faze oji Gentis kel-li sta na kantu 20 mil algen sta Aselera, aselera, aselera Kenha ki sabe modi ki ta seleradu praia? Pamodi PAICV sa ta seleraba Kabu Verdi. Agora N kre fla nhos un koiza muitu inpurtanti. Si bu sta dentu di un konboiu, konboiu sta na 300 kilómetru a óra. Abo bu kóre dentu di konboiu, bu ta txiga distinu primeru ki kel algen ki sta dentu di konboiu djuntu ku bo. Si konboiu, nhos tudu sta na mésmu konboiu. Kel-li ki kontise foi maior disgrasia ki Abraon Vicente faze. Agó, modi ki bu ta selera si bo sta dentu di avion ta bai? Abo ta kóre déntu di avion, abo ta kóre déntu di barku, distinu é ka omésmu, é ka omésmu óra bu ta pasa barku. Kuzê ki ta kontise? Pur enkuantu ki es sa ta pensaba na selera praia, es é ton pikinoti na selera praia, PICB tinha pé na selerador di Kabu Verdi. Kel-li foi un disgrasa. Es kantu es ta ba da kónta. Pamodi es asilera pai, el sa el sa dentu di Kabu Verdi asileradu. Oi, Abraão Vicente, abo é maior idiota ki N konxe na mundu. Abo ta asilera pai dentu di Kabu Verdi, PICV ta asilera Kabu Verdi. Gente, gente, hoje a Ritinho ka pode, hoje, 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 hoje a Ritinho ka pode. Mas sima N sa fla nhos, N ta agradese, xa-m djobe kes algen ki da dinheru pa mensiona ses nomi, pamodi i ami é klaru, ten, ten uns ki bai na kel otu tilifoni li, ma kel N ten fla disposta. Cláudio Évora manda 2 dóla, kel la nha primu. Obrigado Ló, thank you. E Manue, Manel Gonçalves manda 5 dólar. Nhos ba ta faze konta, pamodi kriolu ta pensa só na dinheru, pamodi nta, ami nta poi, si nhos pensa moda MPD nhos sta fudidu, nhos diskulpa-m spreson. Dispos, Júlia Tavares manda 10 dólar. Obrigado Júlia Tavares. Dispos Jailson Cardoso manda 50 dólar. Obrigado Jailson Cardoso. Nhos ta faze konta, pa mim sempre nhos ta faze konta manenta. Nhos nhos ka ta nhos ka ta durmi na, na kuza. Pa nhos ta pensa só na dinheiro. Dispos e Helena, Helena manda 30 dólar. Nu tene go na kel otu tilifoni ki sta li ki N ka ta pode mexe nel pamodi N sta na live. N odja un X tanbe entra nel. Nton li si li xa-m faze un konta. 30, 80, 90, 97 dóla ki foi doadu e ta sirvi pa paga konta di tilifoni, e ta sirvi pa paga tanbe i konta di StreamYard. Na kel otu N ta odja manera purki N ten ki kunpra lus. Kesly Mendonça, pa bu boas, boas tardi, yeah, thank you. Ka bu papia kel kuza ku papia onti na live. N ta djoba, N ta djoba. Kuzê ki N ta fla pa bu manda bu kontributu pa pájina Voz di Povu ali Cash App li di baxu bu sa ta odja la ke 5 dóla, 10 dóla, 20 dóla pa kel kanal li purki nu ten un trabadju muitu duru pa nen trabadja duranti un anu ate legislativa. I pa nen trabadja ate legislativa N ta presiza paga internet, pamodi N ta paga 3 konta, N ta paga StreamYard ki é más un, N tene YouTube ki é pa ma paga algen pa faze-m kel pájina profisional ki N ka se kantu ki el ta kobra-m. Nton, i tanbe logotipu pa ben faze di Voz di Povu, pamodi inda N ka tene logotipu di Voz di Povu. N ka tene logotipu inda. I el ten ki, el é profisional, el ten pa faze-m el un dizenhu spesial. un logotipu i tudu kel é pa paga i dispos tanbe na Kabu Verdi nu tene algen tudu priparadu ta spera un tilifoni ken ki tene tilifoni ki ka sa ta uza dan fala kenha ki ki tanbe ki kre da kontributu purki kuze ki ta faze pamodi na Kabu Verdi pa algen ba filma e ten ki ten mega ka nhos ben pon pa mi N paga tilifoni un tilifoni dos tilifoni tres tilifoni strimiadu youtube Ke pa algen faze logo i dispos pa men paga algen tilifoni, dispos pa men poi algen mega. Ten algen ki ta pidiu as ves un kafe ou un lanxi pamodi ta disloka se sai di un kopu pa kel otu. Nton e tax pa paga, e un monti kuza purke nu ten ki ben dizenvolve es redi li ki nu ta ten informason. Pur izenplu, un algen ora ki more, bu familia dja more, N ta manda kel algen ba filma-l la simitériu, kel interu bu ta pode odja diretamenti na nos kanal, pamodi é kanal di povu. Óra ki ta fazedu inugurason di strada, mo kel ki Francisco ta faze di agua, nu ta pode odja-l li tanbe. Nu ta manda kel algen, ta fla si, no, bai la. Ba filma abertura pamodi nu ta ben faze un trabadju moda melhor di ki tilivizon di Kabu Verdi, pamodi tilivizon di Kabu Verdi ten txeu notisia ki es ka ta da. Pur izenplu, si na un kaza ki mininu dizaparese ô matadu ô u ki for, no nu ka ten ki spera pa tilivizon di Kabu Verdi ben traze-nu notisia. Nu ta manda algen, e ta bai la. Bu sa ta odja? E ta pode filma, e ta pode ti, ti faze alguns entrevista, si es da-l prioridadi. Kel óra nu ta pô-l diretu. Na live nu ta odja gosi di nu ka meste kambra di kambramen ta filma ku kambra riba di onbru nau ku tilifoni é pur isu ki N sa fla kada un di nhos nu ten ki mesmu faze un trabadju ma kel-li pa nhos é pa nhos paga imajina si bu primu sa ta kaza bu ta fla Alex N sa ta i primu sa ta nha primu sa ta kaza N kre pa tudu algen odja i nton N ta manda-u 50 dóla ô 60 dóla pa bu odja si kel algen ta ba filma bu pô-l diretu na bu pájina pa no é un kazamentu na Kabu Verdi nha primu N ta pô-l bu ta ben bu ta pode odja li si nu tene algen duenti na ospital ki bu kre faze ô un algen duenti na kaza ki ospital sa manda-l pa ba móre ô ki for pamodi ka ten kura kuzê ki ta faze kel algen ta fase bai la na kaza tal Algen dja fla-m na undi ki es sta, nton bu ta ba faze un filmajen, bu ta da-m, N ta ben traze pa live pa pode djuda-l. Ma kel algen li na stranjeru tanbe bu ten ki paga, bu ten ki paga un persentajen pa kel algen ki ta ba faze filmajen pa pode ten, primeru di tudu, pa pode ten mega i tanbe asves es ta kre lanxa, asves es ta paga tax. Bu sa ta odja? Pur izénplu, N ta fla un algen sin, i ah, N tene prubléma, sa géra, pur izénplu, na un kau. N ta fla-l, sósi, dja kontise un kuza la na kau, bai bu afirma. El ta bai, el ta ba afirma. Mo kel kaza di morti di morti di minina, di kel kel ki móre, kel ki kel di RTC, kel di RTC ki móre, mo ki txoma? Kel di RTC ki móre, gentis. Dja N skese se nomi, Carlota. Carlota. Carlota móre, es faze-l un xuxadera déntu di ospital di Praia. N ta fla kel algen si li, bai la ospital di Praia, bu afirma, bu a sabe informason, bu manda-m. Firma, bu manda-m. Dja dja N ta ben ku próva. Dja N ta poi. Tanben, kes algen ki sta ku dengi déntu di ospital, kes kuartu banhu ki sta tudu distruídu déntu di ospital, nu ten ki ten imajen di déntu di ospital. Nu ten ki ten imajen di banku di urjénsia. Nu ten ki ten imajen di liseu, di skólas. Nu ten ki ten imajen di tudu lugar. Pur izénplu, N ta fla, oji ba, ba intrivista, ba intrivista rabidanti la na merkadu di Praia. Tudu kel-li bu ten ki paga mega, bu ten ki paga kumida, bu ten ki paga transporti. Nhos, nhos ten ki suporta. Pamodi ningen ka sa ta sai di se kaza pa ba riba praia, pa ba firma, pa manda, pa dipôs pa el fika mon vaziu. Pelu menus el ta afirma, el kaba el ta faze se bon konpra, el ta leba kumida pa kaza, pa ses fidju, pa se família kume. Pamodi é dos algen ki N tene ki es sta tudu ta spera pa kel prugrama li txiga kel dimenson li. Nton nu ka meste tilivizon di Kabu Verdi pa ben manipula-nu ku ses mintira, nau. Notísia ki tilivizon di Kabu Verdi ka ta filma, anos nu ta manda algen ba filma. Mi N ta fla si, ba filma na kel lugar. Oh dja kontise kili. Bai la na ki lugar ba filma, ora ku filma ki bu mandan, N ta pagau xis. Sin, evidenti, Nene di Arkanju, é si ki nu ta trabadja. Gentis, nos nu ten ki disentraliza es manera di nu spera so pa Kabu Verdi. Nu ka pode spera so pa Kabu Verdi. Kabu Verdi ka tene kondisons di komunikason sosial, purki guvernu di Kabu Verdi ten algen ki ta, te, te, por exemplu, abo algen dja dadu ku faka, dja matadu. Governo ka ta da notísia. Pamodi governo ki ta manda na RTC. Ten txeu notísia ki es ka ta da pamodi es ta fla ta poi Cabo Verde em causa. Não, nós nunka krê mesmo sabe. Anos nu krê pa filmadu pa nu ten notísia. Algen ta viola algen, ka ta fladu é kenha. Na São Vicente kes ben ku disparati na béspa di kanpanha, dia di, dia di ileison, pamodi violadu, pegadu un sinhor ki viola. Bo ka ta fla nomi di violador. Ami ka si ki raiu di politika ki Kabu Verdi ten. Abo algen ta viola mininu, ta pegadu en flagrante delitu, ago ka ta fladu nomi kenha. Ago violador ta sukundidu nomi. Kel é lokura, gentis. Kel é maior lokura du mundu. Un país kabesa baxu. Pulitiku ta roba, en vez di ba para kadia o tribunal, el ta nomiadu pa otu kargu. Kel-li ka pode ser, kel-li ten ki kaba. Ami N ka sa ta luta pa un partidu toma puder pa korupson mantém. I kela N ka kre no. Se pa porkaria pa bu poi kel otu porkaria, xa-nu ku kel porkaria ki nu sta. Não, nu nu kre un milhor. Gentis, aserta N sta eradu? Nton é pur isu ki N ta fla kada un di nhos, N sta li nes kanal li é pa é pa juda Kabu Verdi. É pa nos tudu djunta mon pa nu djuda Kabu Verdi. Sima nes kanpanha li ki nu faze, ki nu rabenta ku ku MPD, ki PICD dja toma Kabu Verdi, é sin ki é pa nu kontinua. Abo kel-li é kontinu. Pamodi si es ta da medu, nu ta tormenta-s. Abo algen di MPD dja ba ku tas. Ulisses la pa rua. Ulisses la pa rua. Nton nhos ten ki kontribui. Si nhos kre pa nu ten un trabadju dretu, nhos ten ki kontribui. Mi N ka meste pa ningen sta na pájina li pa sa ben kansa kabesa nau. Anos nu kre konekta família di li ku Kabu Verdi. Anos é di Kabu Verdi, anos é kabuverdianu. Nu ka pode ser abandonadu. Ok? Um beijo grande. Foi um live espetacular. Chão é canta alguém que, sa, que viu que que live ele teve para manter nhos tudo informação. Nhos espera ali, não tá põe, não tá põe para nhos pôr de hoje. Canto que foi informação. Um beijo grande. Um beijo grande. Nhos odja, nhos odja. Nhos odja. Viu que que live ele teve para manter nhos tudo informação. 6 mil. Nhos spera li, N ta poi, N ta poi pa nhos pode odja. 6.292 kumentáriu, 165 like, love i laughing together, 49 konpartilha. Nhos sa ta odja, gente? Nhos sa ta odja li dibaxu li? Nhos sa ta odja li? 6000. É pur isu ki N ta fla nhos, é pur isu ki N sa ta, é pur, é pur isu ki N sa ta fla nhos, es kanal li, si, si nu kontinua ta trabadja na el, E ta txiga moda onti N termina ku 11900 view na live. Foi 1500 kumentáriu. Na live, ok? N sta na live. Ah, bu sta na live? N sta na live, ma nu sta ta meste pa abo na undi ku ta sta. Hum. Alex, você que sabe ku bo? N ka sabe não, fla li pa nós. Alex, nka por isso, por isso ku ka sta dan atenson txeu. Não, ok, pera, N staba na live também, pera, N sai de live N ta papia ku bo. Na, não, papia. Alex, Eh. Alex, abo nha irmon di kurason, bo ka sabe mi kenha, sima N ta txoma-u. Na mi kabesa gosi kabe e e e e e e e dan txabi pa N abri kabesa pa. Na, é po, Alex, na, bu kabesa yo ka abri-s na Kabu Verdi, na mundu propi. Abo yo ka abri-s kabesa. Txabi bo tene. Txabi mi ki tene, mi ki tene txabi, mi ki tene txabi. Txabi bo ki tene. Alex, ami é Lu, di Elisa Corrico. Ah, bu ten, não, Alex, abo tene, bu tene foto di, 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 kel Nha foto bu pai. bai. Sim, yeah. Alex, mi bu krê, Alex, ami, Alex, mi tudu dia N ta manda mensaji, tudu dia N ta papia ku bo, Alex. Não, xa N djobe, xa N djobe na mensajen li, gente, dja N ba vergonha, nhas odja, algen ta fronta, algen ta fronta, N sta na live, ota, ota, Então, ota, espera, pa N ba ba. oia, pa N ba live, no, ki N djobe bo Não, mensajen live N termina, live N termina, Ah? live N termina, gosi li, N sa termina live, spera li N djobeu na profile, Djobe pamodi. nha pai la. Ah, bu tene txabi. Nhos é kuzê ki tene na se pájina, gente. Bu tene Gente, txabi. gente, Uhum. nhos olha ali. E aí, aquele, Txabi. aquele é doido, aquele é doido também na txabi. Ele é doido na txabi. Nhos é txabi. Alex, txabi, bu Parando tene. Alex, txabi. bu sai di Torrente algen na ka, gentis na Cabo Verde, Alex. Nhos é txabi. Não tene na live. Txabi, parando txabi. Parando txabi. Parando txabi. Credo. Minha ontem na cabeça de uma xuxa comi uma marca e tira amarelo, marcha amarelo. Alô, se é canta tchomão. Não, espera, não está na live, já canta tchomão. Não termina a live agora assim. Não tá tchomão, já vou, tá tchomão já, ok? Ta txoma já. Gente, sima N sa fla nhos, sima nhos sa ta oia, es kanal li ten ki kria, é ku trabadju di nos tudu, nos tudu ten ki da kolaborason. Nhos oia minina txoma-m gosi li, e kanal, N ta txomadu pa, N tene 3 tilifoni li si li, N ta txomadu pa un o pa kel-li o pa kel otu la. Nton, kuzê ki ta faze tudu kel-li é pa paga. Pur isu ki N ta fla nhos, nhos da nhos kontributu, nen se ku dos dóla, ku tres dóla, sinku dóla, des dóla, kel ki bu puder, purki é prisizu nu dizenvolve nos própiu kanal li. Anos nu sta na Mérka, anos nu sta na Europa, modi? Nu sa ta ben vive mo ki nu sa pobri na Kabu Verdi? Nhos kre ba spera pa tilivizon di Kabu Verdi traze nhos notisia? Nhos responde-m. Xa N ka poi txapéu dentu rostu pa nhos pode pa nhos pode odja pamodi N sta sériu ku nhos. Anho nhos sa spera pa notisia di Kabu Verdi ben através di tilivizon di Kabu Verdi? Kela ka ta kontise. Nton é pur isu ki N sa ta fla nhos, kel vitória ki Kabu Verdi tevi li di nos tudu, i kel kel vitória li di nos tudu, sen exseson, é é ti di mininu ki sta na kodjon inda di se pai, inda ka nase, ka entra nen ka entra na se mai. É vitória li pamodi pa futuru. Pur isu N ta fla, Fefa Xavier, da bu kontributu. Odja la, Cash App, nha nomi sta li dibaxu, ajuda kanal pa nu ten midjor kanal. Dan txabi, dan txabi, sinon, sinon ta fitxau txabi. Manhan ta faze ali ku txabi. Paranu txabi, paranu txabi, paranu txabi. Tchau, tchau, tchau. Nton, thank you. Ken ki ka pode paga inda, ki ka pode da kontributu pa suporte, abo é ben-vindu tanbe. Ma nos kanal li sa ta ben revolusiona Kabu Verdi. N tene 2 algen inpurtanti ki ta ben kumesa faze live na kanal Voz di Povu. 2 algen sa ta ben ja, ma algen pizadu. Pur isu N ta fla nhos, nu ta prisiza di kondisons pa nu trabadja, pa nu traze nhos informason. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, thank you, thank you. Deus ku nos. Tchau.